Sehlaw kan live kha kan van zoh than hna lai i ṭha ma ṭha lo van ka zohpi u law ah ṭha ko rua snow chinchin. Si kan live a ṭha ko. Zaangfah tein mipi pawl tuzan hi Pu Victor Khin Sang nih a kan telpi lai. Ram pumpi huap in update kan cawlcangh ning Chinland Council a si ah maw CNF CNA a hlei deuh in CNF CNA kan cawlcangh ning kha a vun update a kan tuah lai. Biahal ding tete kha a tang ah hal khawh kan si. Zaangfah tein share tu kan van i bawm ta hna lai i kan vun share ta hna lai i cun kan kan chim lengmang bang OC kan si ah state kip chairman vialte kan si ah central committee kan si ah EC chung level vialte tal nih khan cun zaangfah tein nan kan share piaknak lai ka van in sawm hna. Hi nan kan share piaknak hi a biapi tukmi si ram rianṭuan pakhat a si ve bantukin minung 100 hrawng kan vun phak in kan thok lai. Minung 100 hrawng kan phak lo ah khan cun kan thok deuh rih lai lo i share vun kan bawm ta u law keimah zong ka vun share ta lai i hi chikkhat te ah minung 100 cu kan tling ko lai. Minung 100 tal kan tlin lo ahcun thok awkah aa laklawh deuh ca khan zaangfah tein minung 40 kan si. Minung 40 kan si. Hmm. Hoi. 40 zaangfah tein van share cio ta ko tuan hau sih. Share kha kan i bawmh kha biapi. Minung 50 ti awk kan si. Tlawmpal ah 100 kan tling colh ko lai. 100 si ahcun kan pu zong nan ngai ṭheo lai. Hika hin khual a tlawnnak ah tu hi kanmah sin hi kan langh lonak sau taktak cang. Kan hmu kho ti lo. A hmuh hrimhrim kan kanmah zong nih kan ngai ve. Hmuh hrimhrim kan duh i cun a hmurka ngaih lai hrimhrim hi kan i ngaih i zeidah kan phorh lai mipi pawl tuzan ah amah belte zaangfah tein hmasa bik ah kan chim lengmang bantukin Chinlung media cu CNF CNA nih a ngeihmi si CNF CNA a ngeihmi media cu kan Chin miphun nih a ngeihmi media a si ko kan ti bantuk khan kannih hi miphun huap in bia a chim ding kan si lai pumpak ruahnak a si lai cun thil hi ram ram pumpuluk khual a tlawnnak i a tonmi a chimmi si lai cun kannih a hlei tein tangka a kawlmi kan si hi bantuk tlang aunak sawsawh kan si lo a rak au sawsawhmi update a tuah sawsawhmi kan si hrimhrim lo nifatin te tlang kan aunak hin dollar 1000 tal a luh hau kan ti a tlawm bik dollar 1000 tal hi cu a luhnak dingin tlang hi kan au tawn mah caah cun tuzan zong mipi pawl dollar 1000 tal kan hmuh lo a si si ahcun kan tlang aunak kha kan ngol tawn lo mah caah cun zei kan ti hnga hika hin Pu Victor Khen Sang kan pupi a simi ramleng ramchung ramleng pehtlaihnak ṭuanvo a latu amah hi kan dirkamh ve ko kan in dirkamh ve ko na hnulei tein kan dir ve ko na thazaang kan si ve ko dawkaw tiah thawng vai thazaang chuah nan rak duh a si si ahcun zaangfah tein amah um lio tiah kan thazaang chuah ve hna usih law nangmah pumpak hrimhrim na kan in dirkamh ve ko tinak caah keimah ka hawile hrimhrim atu Robert Mang te pawl zei kan ti hnga a si khawh chin chungin lianlian te zong na kan zoh si cun dollar 45 tal cu nan rak rawn hau i zei kan ti hnga pakhat le pakhat thazaang pek i zuam ko hna usih tiah kha biahmai ṭhia tlawmpal te minung van i hngah pa keimah kha ka van tenh ta kan chim lengmang bang 1000 tuzan ah kan hmuh khawh nak hnga thazaang mipi pawl nan kan chuahpiak nak lai kan in sawm hna cun kan chim zungzal bantukin hmasa bik te ah hin snow kan sawm lai i snow nih hmasa bik te ah hla a kan sak piak lai i khi kan kan pu Victor Khin Sang kan donnak ah siseh cun amah snow zong nih tlawmpal te 1000 kan hmuh khawhnak dingah bia zong van in sawm ta hna seh law mah cun mah a sak chungah a rak rawnmi hmasa bik kha the first person kan ti. Hmasa bik te a rak rawntu kha a hlei tein kan van in lawmh khun hna i a ruang cu mah vialte minung kha fonh te kan tim kan fonh kho te lai maw? Mah pawl kha kan fonh mi hna kha vai hmaisuang ah tam deuh tangka kholh te ding kan ti lai cu cu capo bantuk zong si law siseh sano nangmah sinah upatnak he caan ka van in pek lai i donnak zong na chim chih khawh kho ka lawm. Eh, siseh ka lawm. Kei zong Chinlung Media ka tan lo nak a vun sau pah cang i tuzan cu ka pu Victor he kan kan rak i hmang kho. Mah caah khin ka lawm ngai ve. Zei khom seh ah atu zan cu aho nih dah a voi khatnak vun pauh te hnga te. Mah kha ka van ngaih ngai ve. Mah kha ka van zoh lai i kei tuzan cu Bawipa kan i din kan dirpi ko timi hla te he ka van tan chih ko la mu. Kan ram le miphun ca tiin lengrual hawi ṭha na cu hawi dawt hna he ṭhen takin tluang dang ah lileng in chungtling tein nuam tein um chan hna an ngai ve ṭheo lai ka ti. Nupa hna ai hram thawng ka thei khua dei deng cang lai Aa dawh ni ceu hngah buin mitthli luan bu tein vairang cakuat ṭial hna chuan rawl dum ṭi caan an bau ai cang. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Lawm ha ha. No hi ngai bak bak ti zong nih ngai ṭha lai. Si. Ah, kan i ngai bak mipi zong nih nan ngai lai nan i vei cio ṭheo lai. Nan i lungsi cio ṭheo lai. I zaangfah tein snow zong khual bantuk si tu zan hi a sau tuk cang i snow ṭanpinak caah ven snow zong kan in dirkamh ve ti rak ra rak na rak chuak ṭhan i kan i lawm tinak ah dollar 45 cu rak rawn cio u zei kan ti hnga. Ṭhatcung ceu kip ah ceupi nangmah zong kan bawh ko dollar 50 chuan in kan bawh ko Robert Mang zong kan bawh ko ka hawi le vialte kan bawh dih ko hna zei paoh si kum ah thongkhat tal kan hmuh lo ahcun ah hika an kan pu pu Victor Khen Sang zong a hmai kan khap lai lo kan tuah zungzal tawn mi tuzan thengtheng i va tlin lo hei ti bantuk kha a ngai ngai cun tuzan hi thong nga hrawng hmanh kan hmuh lai tiah ka ruah nain nain vai kan thabat ve cang ca mipi pawl kha zei kan ti hnga. Ah, mah ti cun selaw tu a von sak chung bak khan vai a rawn mi an um ko cincin zei kan ti hnga mah kha von kan tuah piak law amah sinah lawmhnak zong von chim law cun tlawmpal te nangmah nih caan von la law minung 300 kan phan lai 300 kan von phak cun hika an pu Victor Khin Sang kan pu kan von auh colh ko lai nangmah sinah caan ka von in chanh colh cincin na line ṭhat lio te ah. Hello, hello. Ko ko nan thei kho maw? Thei khawh. Kei he kan line tlaunak a sau i Chinlung Media tlang kan au lai paoh hin kan line hi a rawk chel ni khua chia i India ram khuabung lei khin tek a tlak ahcun wifi kha rem a har tuk i tek wifi kan phih len ti tlang au lai zan ah hin kan phih piak chel asile tukar hrawng cu khem ah hi dalan hlam ah nan um Chinlung Media tlang au lai paoh nan wifi rawk pengmi ka lunghring ti zong ka capo hna i kan line a rawh tuk nak ah chong zong ka vun chong pah e lau zong ka lau pah ka thut pah zong hin line tlau lai ti ka phan nak ah tangka lut ding zong ka seu in sa kho lo bantuk um e a ngai zong kan ngai tuk hna e kan kei ka line chia peng update an rak tuah cang mi ma si maw atu zan ca a lut mi ti zong he ka hun fiang huaha kho lo e upol. Zan ca update ding kha amah tang te kha si ko pakhat te lawng kha si rih ko lai pakhat te lawng kha update mi la. Atu Usno hla sak chungah khan ka hin Maili Hniang nih dollar 50 a rak rawn i zaplunglawmhnak zapei thangpi vun beng ta seh. Na lawm tuk hringhran Bawipa nih la zan thluachuah pe ko seh. Kan na lawm. Siseh Milan Hniang cungah kan i lawm i dol vai hmasa bik te na vun kan kuat i na cungah kan i lawm tuk. A dang zong nih nan kan kuat ṭheo ko lai kan zumh i kan in hngak ko hna hi vai hmasa bik tiah hika hin Pu Victor Khen Sang sinah kan kal lai i bia kan hal lai lo. Amah nih mipi donnak siseh kan cawl a cawlcangh ning te tlawmpal te update a kan tuah lai cu hnu ah biahalnak tete a kan lut te hna lai i comment ah biahal nan duhmi tete kha zalong tein rak ṭial khawh si. Atu tan cu zalong tein kan on a chia he a ṭha he nan hal khawh dih zalong tein kan on lai i amah belte minung tam tuk kan la lai lo pahnih thum te nih nan halmi kha ṭha tein a hrilhfiah lai mah kha aa khat pah te ko lai. Cucaah cun zalong tein minung pahnih pathum kha tam tuk si loin zan khuadei zong ah kan hal laimi kha a dongh lai lo caah khan zaangfah tein mah ti cu tuzan cu pei minung pahnih thum te kha ṭha tein nan biahalnak kha kan rak lak lai ti te kha van chim ta ka duh. Siseh hika hin kan pupi sami Pu Victor Khin Sang na cungah kan i lawm tuk kan in hmuh lonak a sau i a ngaih zong kan in ngai. Caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i Pathian nih hmailei ah hi bantuk hin kan ram le kan miphun caah hmailei a kan ṭhihruaitu bik hrimhrim kan pa can na si te lai ti zong kha zumhnak ruahchannak kan ngei i kan in upat i na cungah upatnak he hmasa bik te caan vun in chan colh ko ning law kaa lawm tuk e. Eh, siseh. Atu hi kan aw a ṭik pahmi a lo i hla nan sakmi zong kha ve keimah ka aw te zei dah lawh. Nangmah na aw ṭha ko, nangmah na lai hoi na sing kha maw hla sakmi zong kha a ṭik lo, a ṭha ko. Eh, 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 sumaw, mah kha a ṭik phun in ka theih i pei. Aw, siseh. Ah, tuzan rualo pin kan i tong hna kai lawm tuk hi ka hin. Snow siseh, Cin Cin siseh, Pu Thawng siseh, kan i tong kho ṭhan hna kai lawm, dam tein kan i hmu ṭhan hna. Ah, kei zong tu hi ka, ka vahnak ah kan khua ka rak phanh ṭhan lio te si ka vahnak hmun in. E, atu hi tlawmpal ka han kai din la le ka chuak ṭhan lai e. Sau zong hi atu hi Canada um manh dawh ka si hoi ṭhan lo. I ramkip ah atu lio hi cu nan theih bantukin ah, kan ram cu kum nga le thla thum chung Min Aung Hlaing ralkap uknak ahcun kan lut cang i atu in cun nizan tihni in kan van hmuh cio bantukin a uniform cu rak i phoih i president ka si cang a kan ti ṭhan le zeitindah a kan kalpi hoi ṭhan lai. Kan ram cu tu hi kan i sual sarok peng ko rih le hi dirhmun cu kan phan i zei si paoh ah mipi a pakhatnak bik ah nihin tiang ah a lung a saumi mipi pakhatnak bik ah nanmah cungah lunglawmh bia ka chim. Nan lung a sau. Nihin tiang ah lungdong loin a zei si paoh ah hi ralhrang uknak kan do ṭi hna lai kan kal ko lai tiah thazaang nan kan pek caah aho paoh atu ah hmai suang in hmai ah a kalmi kan ralkap vialte hna nunnak pek in ram chungah Chin miphun vialte ral a domi hna Chin mipi nih kan dirkamhmi hna mipi nan hnulei in kan dir ko ti nan kan langhternak hi vialte ka hmuh tikah kei zong thazaang ka nei chinchin. Hi ral kan domi hi kanmah pumpak caah ho ca hmanh ah a si hlei lo. Kan zapi caah a si. Kan miphun caah a si, kan ram caah a si. Cucaah cun tuzaan ah tampi chim ding ka nei nain Thawngpang hi tampi nan theih cia a si. Zei bantuk dirhmun ah dah tu lio kan dir timi nan theih cia dih a si. I online ah hin bia ka chimnak zong hi a tam pah cang lai i ka chim ciami pawl ah khin tampi nan kir ṭhan ahcun nan theih dingmi cu kei ka chim pengmi cu raldohnak ah a ngan bikmi, a sang bikmi thazaang kan thazaang le kan strength, kan chung thazaang, kan zeizong vialte cu mipi a si hmasa. Cun a biapi cemmi cu ramchung mipi a si fawn. Cucaah cun atu lio ah ramleng ah Chin miphun tampi kan um. A biapi cem in Krawng ah ral a tumi hna kan ralkap le khika mipi hna a biapi cem nan si. Hi nanmah lungdongh ahcun nanmah nih a si kho ti lo, kan tuah kho ti lo nan ti ahcun ramleng i ummi nih cun a zeiti hmanh in kan in bawmh khawh hna ding zong a um lo. Cucaah cun khaka i nan ṭhawnnak nih khan ramleng lei zong hi thazaang a kan pek chinchin le he kan vak kei zong ka vak. CNF upa vialte an vak. Dothlennak a tuah cuahmahmi CDF an si zongah kan unau miphun kan miphun chungin dothlennak a tuahmi paohpaoh kan kip loin kan vak cuahmah. Chinram ah kum thong hnih le kum 20 le kum khat in ralhrang uknak doh dingin Chin mipi kan van thawh tikah kan tuanbia um bal lomi CDF Chin Chinland Defense Force a hong dir. Chinland Defense Force in atu ah kanmah le kanmah karlak tlawmpal te theihthiam lo ruangah Chinland Council chungah i tel loin kan unau dang a cheukhat Chin Brotherhood a tuahmi pawl a va dirmi pawl zong hi an dohmi cu Min Aung Hlaing ṭhiamṭhiam si. I hi ral kan dohmi kong hi tampi ka chim cang. CB kan unau hna nih ral an tukmi hi Min Aung Hlaing an tuk. Ana sin sanit an tu ve. Kan ram ah ralhrang uknak Chinram ah um hlah seh tiah zakhat ah zakhat dir in ral a tu ve mi an si. I miphun timi cu atu lio kanmah a nungmi vialte zong kan thi te lai. Kan hnulei caan a rak nungmi zong an kan thih tak. Sinain miphun cu a thi bal lo. Sinain atu lio i kan i zumh lonak maw, kan i ṭhennak maw, kan i theihthiam lonak vialte hi cu minung nak hmanh in a caan tawi deuh lai, a thi ve te lai. Chin Brotherhood e, CB e, CC e kan timi vialte hi ral nih a chuahpimi ral khi si. Cucaah cun a rauh hlan ah a thi ve te ko lai. Sinain Chin miphun timi a thi lai lo. Zungzal a kal peng lai. Cucu biapi in kan i tlaih kan tlaih tleng ah kan pahnih in kan i chiah i ral kan do ahcun kan i hmu ṭhan ko lai. Cucaah atu lio ah Chinram ah ral a rak kai cuahmahmi ralhrang rak kai cuahmahmi zong hi zoh u law raltuknak timi ah atu ah Falam an lak. Falam lak hi kan i fah a sak ngai. A herh le Thlantlang zong an lut ko lai ria. Hi vialte khi ralkap nih anmah an luh khawhnak hmun paoh an lut ko lai. An kan nam ve lai. Zei ral hmanh hi aho hmanh nih sung ding in tuk phung a si lo. Kanmah nih ral, ralhrang kan tukmi khi sung kan sung ko la le tiah kan tu bal lo cu. Ralhrang zong nih ka tei bal hna lai lo nain tiah a kan tu ve lo cu. I tei ve ding hrimhrim i timh veve in ai tu veve kan si. Cucaah cun cu bantuk kan i tuk lio ah a sungmi um phung si ko. Battle kan sunghmi, ṭaihpuai kan sunghmi hi cu khoika paoh um lengmang lai. Falam an lak lai, kan lak ṭhan lai. Thlantlang an lak lai, kan lak ṭhan lai. Khati lengmang khan kan i tuah lai. Sinain cu chung i ral, sitpuai taktak, ral taktak cu zei a si ti ahcun a root cause kha a hrampi kha va si i cu a hram cu zei a si ti ahcun ralhrang uknak military dictatorship pi kha si. Khakha military dictatorship ralhrang uknak pin khan a hong keumi si i a hong keumi a kung i a theitlai tete a ṭengnge ahcun Falam an lak e, Tidim an lak e, hei ti pawl vialte a ṭengnge tete khi tampi um lai. Khi pawl khi cu kan thlong cawk lai lo. A zei hi dah kan doh ti ahcun a hram phoih ding, root out kan tuah dingmi a hram in zeitindah kan phawi te lai. Cucu kan ral ngan bik atu i ral kan tukmi cu si. Minung le minung i tuk si lo cu tu hi. Minung le minung i tuk si lo. Zungzal minung miphun kan sinak kan ram vialte nawncek le tinawi le leimin bantukin a hrawk dih dingmi, kan nunphung zong a khuh dih dingmi, a van kan luan hnawhmi ralhrang uknak, military dictatorship cu atu ah kan dohmi cu si. Cucaah atu ral kan tukmi ah hin mi tampi kan lung a dong men lai. Zei ah dah kan lung a dongh ti ahcun a ṭeng i a van thleuh ruangah khan kan lung a dong. A hnah pahnih thum te a ṭilh ruangah kan lung a dong. Khi khi lungdonghnak ding a si lo. Ai thleng lengmang lai. Ṭaihpuai battle ai thleng lengmang lai. Cucaah cun kan nih atu i kan kalpi mi cu aho kan si hmanh ah Chin miphun nih kan kalpi mi hi zeidah si ti ahcun Chin ram neimi kan si, mah miphun mah tein ai uk dingmi kan si, kan ram ah hmailei ah mah te khuakhan lairelnak um seh, zalong tein kanmah tein kan cozah i ser usih, kan ram thil chuak zong kanmah tein i uk ve usih, khuakhan lairelnak kanmah tein tuah usih ti kha kan kalpi mi si. Cu vialte a chuah hlan lo cu zeitik hmanh ah kan ral kha dong lo. Cucaah cun kanmah le kanmah theihthiam lonak pawl zongah kan buai tuk ding a si lo. Atu ah nikhat hnu nikhat theihthiamnak lei ah kan panh thluahmah. Kanmah nih kan panh lo hmanh ah ral nih a kan panhter tu ah hin ral nih a kan panh a hong kan luan hnawh chin lengmang tikah a donghnak ah kanmah le kanmah i fun ṭhupnak zong ai ser lai. Kanmah le kanmah kan i ser khawh lo ahcun Pathian nih ral hna a kan serter men lai cu. Kanmah le kanmah unity kan ser khawh lo ahcun kan ser khawhnak dingah kan dohmi ral le ngan taktak in kan pahnih cung a rak tla lai. Cu nih cun unite a kan tuah ko lai. Kha bantuk pawl vialte kha biatak tein kan zumh awk a si. Kan nunnak hrim in kan zumh awk a si. Cucaah cun atu zan ah a hramthawk ah chim ka duhmi cu unity Chin miphun nih kan nei kho lo kan ti kan lung a dong tawn. Chin miphun nih unity kan nei kho lo timi cu hlan lio tein unity kan neih khawh lonak dingah divide and rule mirang chan in um i Ne Win chan in divide and rule cu Lumio Khuaicha Aucho Yi Sanit an ti. Miphun le khua kha ṭhen hna i a dangdang in chiah hna i uk cio hna i pakhat le pakhat ukmi le a ukmi kha i rem lo i tuah kha divide and rule cu si. Cucu Kawl ralkap nih Ne Win chan in an hman le nihin tiang an hman an thlah lo. Cucu khoika dah kan i fonh khawh lai kan ti tikah kan i fonhnak ding innka hauka a kan khar khuakhat le khuakhat te hmanh a kan khar khanh dih. Cu tikah kan nih Chin miphun atu lio ah unity kan nei kho lo ee kan i rem kho lo ee kan ti. Atu ah bia Thantlang Hakha Falam hna kan holh ai khat ko cu. Falam pa nih Falam holh a kan chawnh. Halkha pa nih Halkha holh kan chawnh kan holh ai kan holh ai khat ko cu. Unau bak kan si ko hna cu. Sinain atu ral lio ah i theihthiam lonak tampi kan nei. Hi pawl vialte zeitik in dah rak i thok cang ti ahcun hlan lio Ne Win chan in khan Falam miu nan kan chuh e an kan ti bantuk maw kha bantuk pawl vialte kha a um ding hrimhrim in an rak tuahmi si. Cucu hmailei ah unity a um khawh lonak ding ah khua pakhat le pakhat kha an rak kan ṭhen, an kan ṭhen, an kan cuhter, arsan in an kan santer. Khakha atu ah kan nih kan lak ah a nung. Khakha a nung le kan miphun sinak zungzal i a va hmun te ding miphun sinak tu kha va cuanh ti loin atu kan hmaika bak i a ummi kan ca zeihmanh san a tlai lo dingmi miphun kong zong a si lomi cu Mirang nih an rak ser i ralkap nih a hmanmi divide and rule ahcun kan i bual hna le pakhat le pakhat. Cu ahcun nihin tiang kan tang kho. Hi vialte kan tanmi a ngaingai tiah miphun pakhat kan si, ram pakhat a neimi kan si ti lungput a neimi nih cun hi kan kaltak khawh ding hrim a si. Hi kan kaltak khawh lo i cuka zawn hmun ah kan tlak ko ahcun ram kan ser kho bal lai lo. Mirang phungthluk ah pakhat ummi ka uar tukmi sal pawl cu uk na duh hna ahcun a ti. Sal pawl khi uk na duh hna i va tei na duh hna ahcun a ti. Va tuk an hau lo an ti. Zalonnak va pe hna law an thlan cawhpiak hna ti si. Sal cu. Zei ruangah ti cun zalonnak freedom na pek hna cun an i cuh la le freedom khan hmang thiam lai lo. He anmah le anmah kha an i that an i deng dih lai ti. Sal miphun cu hrawh na duh hna ahcun zalonnak freedom va pe hna law an thlan cawhpiak hna. Va kal law an ruak char ding lawng tang lai ti si. An i that pat lai. Asinain a ti, miphun tling pakhat a simi bawi phun ka ti ko lai. Miphun tling nationality ṭha te a dirpimi miphun pakhat cu A zalonnak na chuh ahcun a ti, na thlan khur i cawh cia ve a ti. Zeiruangah an national freedom na lakpiak hna ahcun an in thah hlan lo nin dawi lai. An in tei hlan lo nin tuk lai. Zeiruangah khakha dawkaw miphun puitling cu an si cu. Atu kan nih Chin miphun ah democracy tlawmpal kan hmuh, kan kal thiam lo. Atu ah dothlennak ah zalonnak kan kalṭi lai kan ti, kan i pah, kan i chuih. Hi vialte hi kan i hmu kho lo. Hruai zong kan i hruai thiam lo. CDF pawl atu ai hruaimi zong zoh hna u. Kum nga chung ah zei bantuk dirhmun dah an phak? CB kan unau zong zoh ko hna u. Kanmah CNF kan si zongah Chinland Council kan si zongah kan zapi hi rak kan cuan dih u law. Mipi zong nih rak kan zoh u law. Mipi zong nih pakhat le pakhat nanmah zong i zoh ve u law. Nanmah le nanmah kha review i tuah ve u law. Mi hi a forh in maw na forh sawhsawh? I tu i deng u tiah maw nan kan ti sawsawh? Bawlung chuih zoh hei kan zoh sawsawh ding ah maw nan ruah? Nan u nan nau thisen khat bak an si. A thi cuahmah mi hi kan mang si lo hi a taktak si hi. An thi cuahmah hi. An kut an ken pek cuahmah khi. Khi vialte khi kan mang si lo khi a taktak si khi. Hi vialte hi bawlung chuih zoh i zoh sawsawh ding, movie zoh in zoh sawsawh ding si ṭung lo. I tel ve ding pei si cu. Hi nan lung a fak lo maw? Hi vialte hi nan zoh sawsawh khawh ko maw? Bana bia Falam an lak le e an lak cang kha san nan tlai lo nan hei ti lai. Za ho ruang ah dan lak? Nangmah na ruang ai tel hnga lo maw? Ral a tumi lawng khi maw maw kan phurh kan phurh peng nang ha? Chin miphun na si taktak maw? Ka pian ha maw na si? Ramdang i kan pemmi hi mi mi ramdang kan pemmi hi maw mi pem lungput hi maw nai thihpi lai? Hi vialte hi pei miphun pakhat nation building kan tuah kan ti lengmang mi cu amyotha ti so i miphun kan ser e kan ti lengmang mi cu cucu pei si cu atu ah a hip bak kan theih khawh lo i Falam an lak cang le kan tei ti lai lo e zei kan si ti lai lo e Thantlang zong an lak ko le kan i tipat lai an lak thluahmah lai Kawl lawng si lo Yakhain zong nih Matupi Palewa a duh ah a lak rih lai. Ziah cun tei miphun hrimhrim kan si caah ho paoh nih tei ding phun in kan um cu. Cucu sal lungput si ko, sal sinak si ko. Ho paoh nih teimi, neih komi zong chuhmi. Na inn chungah an lut i an duh paoh i na nupi le na fale nin tuahpiak khawhmi hna cu Family na nei lo tinak si ko cu. Ram na nei lo tinak si ko cu. Cucaah cun atu lio ah ral kan dohmi ah raltuknak kan inn cuahmahmi ah hin a fak tuk ko nain pumpak pakhat cio cung i rian a si timi kha tuzan ah han chim ka duhmi si i a dang kong news pawl atu i kan kal cuahmahmi le zeitindah ASEAN ah rian kan ṭuan ning siseh, foreign ah rian kan ṭuan ning siseh cun atu i SCEF mu naite kan van dirh tharmi Steering Council for Emergence of Federal Democratic Union kan ti le mah kan ser tharmi tete tu i a hong chuak cuahmah mi siseh duhsah deuh tete in biahalnak cung zong in ka van in leh te hna lai le tawi deuh in cun a biapi nai hrawng i Chinland Council nih National Service an tuahmi Amyota Tawan kong i an van tuah i ralkap tete ralkap lut ding tete kan van i auhnak kong ah theihthiam lonak a ummi tete zong kha tlawmpal te hrilhfiahnak ka van tuah ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Siseh, kan van beng ta lai kan i lawm tuk. Hika hin Pu Victor Khin Sang cungah kan i lawm i vei mipi pawl zaangfahnak tein a bia hi bia kan ngaih tikah a ṭha tuk i ti tangka te kha rawnpiak nan kan philh ve tawn caah khan Robert Mang te pawl zaangfah tein nanmah pumpak hrim rak i chawn u law dollar 200 thum tal cu a chuah khawhnak dingah van rawn u law a hlan thlakhat zakhat kan thawh tawn bantuk te khan kan ti ti lo caah khan mah bantuk tal kha ṭuanvo rak kan lak piak ve dingin hikan hika hmun te hin ka van in chim lengmang ko. Hika hin update kan van tuah hlan le hla kan van sak hlan ah tlawmpal te a chim ciami chung te khan pakhat te point out in vun lak ka duh tak i a tawi te si ko lai ca khan divide and rule na van timi te ah khan Pu Victor Khen Sang kha van in hal i a tawi te lawng si ko i Ne Win chan in Mirang chan in divide and rule kha Chin pi ne ah an rak hman Chin miphun karlak an rak hman ni nihin ni tiang kan hmun ko mah chungah cun a ti. Cu chinchap ahcun Kawl le Mirang lawng nih hman ti loin atu hi AA nih a hmanmi hi tah zeitindah na hmuh? Mah hihi divide and rule AA hrimhrim nih hin CB le CC karlak ah a kan hman ve tiah na ruat maw? Cute cu zaangfah tein vun kan tenh chih piak ta law a tawite si ko lai ca AA kong te kha CB le CC bak hi amah ruangah si timi kan um pah ve caah khan cun pahnihnak ah miphun Mipem lungput na timi kha ramleng a phanmi biafak ngai te si ca mipem lungput mipem lungput hi zei bantuk lungput hi dah si hi bantuk lungput hi kan ngeih awk a si lo tiah vai van kan nolh piak si lo cu pahnih te cu zaangfahnak tein a dang question kan kal hlan ah a dang tampi na van kan chimh hnu ah mah pahnih te cu tlawmpal te vun kan hrilhfiah chih ding in vun in nawl chap ka duh ko e ka lawm tuk e. Eh, siseh, a tawite vei mipem lungput cu mu. Gypsy bantuk hmun hmun an nei lo. Khoika hmun poah ah an ihnak poah ah an i nuam lai. Tukum ah nihin chun ah thingkung tangah kal lai, thaizing ah lung cungah va it lai. Ai ṭhial lengmang lai. Kha bantuk lungrep ngei lo kha i an nih an vai, homeless bantuk in an vai. Cucaah cun mipem lungput ka timi cu kannih hi ram le miphun ṭha tein a tlingmi ram zong a neimi kan si le ramleng ah kan um ramleng ah he kan kal kan um tikah kan umnak poh hna bang kan Chin ram khi cu um cang ko seh dih ko seh ti kan kalnak i a pem sawhmi lungput kha kha bantuk kan neih ahcun khi a tlau taktakmi miphun kan si tinak si. Cucaah cun miphun tlau kan si lonak ding ah mipem lungput kha kalnak paoh ah hna va ngam i khi kalnak paoh hi ka khua ka ram a si ko cang ti sining i philh kha kha bantuk kha mah sining philh kha neih lo ding ti kha ka duhmi si. Yakhain kong ah cun Yakhain cu amah tein ral tho ve mi si ko i mu biatak tein cun Yakhain ral an thawhnak hi sau ngai cang. Cun annih cu naingan sovereignty hlanlio siangpahrang zong a neimi si i an i timhmi khi Yakhain naingan pian le thu thong yi si i Restoration of Arakan Sovereignty an ti le Kawl holh in Rakhita Lansin Yakhain naingan pian le thu thong yi si i an i timhmi khi a ngan ngaingai i ral an tukmi ah he tiah atu ah khin Kawl le Yakhain bak kan i tu lai ti ral tho ve mi an si tikah an ral thawh dan hi annih cu a ngan. Khi kannih hi Chin pyine atu ah CNF nih kan i kal kan kalpi mi kan tlaihtleng cu pathum lawng si ko i a fiang tuk ko i self determination, federalism le democracy timi kan i tlaih. Self determination cu kanmah tein khuakhan lairelnak kan tuah lai. Federal pi ṭhawng suh chungah khan union chungah hin kan um ve ko lai nain cu union chungah tein kanmah tein khuakhal rai atu America state nan hmuh hna le mu anmah le an state cio hi an governor nawl neihnak khi zoh ulaw a ngan khawh ning khi an ram thil chuak khi 80% to state nih khin an i lak hna cu 20 do federal an ap ko cu le khi bantuk khin kan nih cu kan chuak lai lo union kan i hrawm ko lai tiah ṭha tein a timi kan si i an nih yakhain kha a si lo Naingan pian le thu thawng yi cu anih cu Kawlram Myanmar map in khin an chuak lai. Kawlram mepung khin a leng ah chuak lai le Yakhain naingan Myanmar naingan ti khi um ding khi si. An i timh dan an kalpi mi. I divide and rule ka timi cu divide and rule cu Lumiu khua chau cho i sani cu Mirang nih rak hman cang. Zei ruang ah dah Mirang nih rak hman ti ahcun a rak kan ṭhen i a kan uk lo ahcun kan i fonh lai le Mirang kha kan doh kan tuk lai cu. Cucaah cun a kan ṭhen dih, a kan ṭem dih, hauka a kan khar khanh dih, innka a kan khar khanh dih le tu kho lo ding in a kan tuah. Divide and rule cu Lumiu khuai chau cho i sani cu mah cu Ne Win nih thong ka zoko 60 le kum hnih uknak a lak khan a hman colh. Ai divide and rule cu zeidah an hman ti cun Laitlang te hna zong ah banabia an kan forh ko cang cu. Myone hna banabia pakua pahra hna van ṭhen ko lai hlan lio cu myone pakua lawng vam lai tlang na kha myone pakhat le pakhat kha kan i rem nang kan i rem lo kha duh deuh cucu anmah nih an kan uk khawhnak ding a si paoh ahcun kha myone kha duh ahcun hika le ka an i rem lo deuh kho hika ai rem kho deuh mi an si ti ahcun ai rem kho deuh mi kha khuai hna an i rem lo ding in tuah cun a zatawk kha cu hi zat hi cu an i fonh ko zongah keimah nih ka uk na lai tiah ai theihmi paoh kha khakha divide and rule lumiu khuai chau chau i sanit khakha a hmanmi pawl si Yakhai nih cun ralkap a teinak ding ah strategy a phunphun a suai ve sit zei kan ti la ni ping ya phunphun lan chong lam hi a phunphun a tuah ve banabia business a tuahmi zong cu amah nawl si a duh ahcun zei poah a duh ah a tuah ko lai khakha cu amah nawl si asinain atu ah kan ram a si komi Palewa kha kan ram a si bak komi a kan chuh tikah mah a kan chuhmi hi Yakhain naingan chungah a khumh taktak maw? Hihi Yakhain ram a si ko ti a khumh ko ahcun cu zakhat ah zakhat a palh kan rem kan pom kho lo tiah atu Chin miphun CNF zong nih kan dirpi mi si. Asinain mah hihi Kawlram ralkap ka tuk lio si caah hi Palewa hi CGA ah mu military strategy ca in ka lak chungmi si i rak ka thei thiam u law ka hi ka control rih lai. Sinain Yakhain naingan a hong chuah te tik ahcun hlan lio i map a um tuning in ramri territory nenamei a um tuning vialte in khan Yakhain naingan chung te ah khan kan lut ṭhan ko lai i mah hika tu hi ka thlah ṭhan te lai tiah biakamnak tuah kho u si law cucu kan nih nih kan duhmi si. Asinain cu zong a duh lo. Hi Palewa cu ka ram si, ka pupa ram si, hei ti te hna a chim ah khan cun cucu zeitik hmanh ah Chin miphun he hmailei ah kan i do pengnak ding si te lai. Zei ruang ti ahcun kan nih nih cun Palewa cu zakhat ah zakhat 100% Chin ram a si ti kha kan zakhat ah zakhat kan i tlaih cang caah kan ram na kan chuh tiah kha kha cu zeitik hmanh ah khi noh kan so lai lo. Ka pe khat zong le ma pakhat zong kan so khawh ding si lo caah ka kong ah cun Yakhain he hin a buai peng ding in kan um. Amah belte hnulei ah hidden agenda zeidah amah nih ai thuhmi hi hi a phuan duh lomi zeidah um kan thei lo. I ram ral a tuk khawhnak ding ahcun ral tuk khawhnak ding ahcun miphun kip komh zong a hau. A herh le Kawl ralkap chung zong ah khin a komh hna hau cu. Zeicah cun military strategy cu kan thei na lo in a hnawm tukmi cu vawlei cung ral vialte zoh law anmah le Israel miphun nih atu ah Iran ram ah ral an tukmi ni zan ti ni kha zoh u law Iran chungah pei tam tuk intelligence neih ko nak kha kha bantuk kha le anmah Iran ram chung anmah le anmah hmanh kha tluk ol tuk ol tuk i an tlaihmi hna kha bantuk ka chim duhmi kanmah kan ram chung si zongah Chin ram chung si zongah Magway tai si zongah Yakhain ramri he ummi paohpaoh ah khan heh tiah khi ral a teinak ding hmunhma a kawl lai le strategy kha phunphun a suai lai kha kha cu a suaimi le a tuahmi pawl kha cu amah nawl va si ko seh amah belte Chin ram zong hi kan pupa ram si ti i Cengiai colonize tuah phun in Mirang nih ramkip a va lak nih colony a tuah phun kha a tuah ahcun cucu zakhat ah zakhat ai palh lai. Cucu zungzal kan ral kan ral kan i sernak zong a si te lai ti kha mah ti ka chim chih ka duh. Ah, siseh a ṭha tuk kan kut kan bawmh beng lai. Tuzan hi zaangfah tein bia deuh in kan kal lai i hla le bia le hla kan ti ko nain tuzan hi a caan tam deuh hi bia kan kal lai i cuti cuti si ahcun cincin update van tuah ta law cuti cun vei uh, zeizat dah thongkhat si zeizat dah kan hmuh cang zeizat dah tang rih tiah khan kan van kan chim pah law cucun uh, Pu Victor Khin Sang sinah kan kal ṭhan lai biahalnak kan kan kal cang lai. Siseh Sanzi dollar 50 cun Robert Mang dollar 100 Ceu Mawi dollar 50 Johan Tum Lian dollar 50 si i dollar 300 kan vun hmuh khawh cang lunglawmhnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran dollar 1000 target ah 300 kan hmu cang i dollar 700 aa duh ka hin kan pu nih tampi bia vun kan ruah lai i target cu kan phan hoi ko lai tiah zumhnak ka nei ko lunglawmnak tampi ka nei. Siseh kan i lawm tu hi bia rumro mipi nih hin a tam deuh hi bia deuh in rak i ruah ko law ti deuh sa kan pu cu na ba pah lai nain zeiti awk na ṭha zan zan khat te cu bia deuh in van in hal ko u sih law atu hi an zai kan zai ngai kan mipi hrimhrim hi zei ngai ngai Chinland Council kan sia CNF CNA kan sia zei ngai ngai nan chuahpi mi um tuk lo nan tuah khawh mi um tuk lo hlei ah atu CBT in Chin, Chinland Council ram ah an rak tli. Chinland Council ram in atu hi Chinland Council lila ṭih in tu hi ramlak ah an zaam. Ramlak in atu hi Kawlram lila ah Rangoon Mandalay ah an zaam. Kawlram lila Mandalay in cun atu hi ramleng ah kan Chin miphun hi ṭihnak khat in tu hi an chuak dih cang. Cucu cuticun a si tikah volunteer in ral rak doh si. Atu hi hringhrim kan ti lai cu lai hramhram an ti lai maw hringhrim hringhrim tlaih in kan mino hi tlaih dih an si cang. Kan mino hrimhrim Lairam hngak an i tim ti lo. Hi bantuk ah hin hi kong hi minung tampi lungfak zong an um caah nan tuah khomi um lo hlei hlei ah kan mino tiang nan kan tlaih piak dih cang hna caah nu le pa hmanh hi zeitin kan um lai ti hmanh a hngal lomi dirhmun kan phak cang an ti caah cu kong he pehtlai in hrilhfiah na van duhmi te chim na van duhmi te cun pehzulh dah a si lai maw ngol dah a si te lai ti te zong cu van kan chim ta van kan hrilhfiah ta ko law upatnak he zei kan ti hnga mah kong te cu van in hal ka duh ko ka lawm tuk e. Uh, atu lio i Laitlang ah Chinland Council nih National Service Policy ṭha tein an chiah i ralkap lut ding an auhmi hna hi ralkap nih April nikum April thla i Sihmu Mathamane ah conscription a tuahmi bantuk kha si lo. Kan nih atu Chinland Council nih a tuahmi si mu CNF nih tuahmi si lo hi mu ma he ṭha tein fian ding ah atu tan i ralkap Laitlang i a khua khuai an dawh hna an tlaih hna ee timi hi tampi nih kan i fiang lo i hihi zei in dah a chuah ti ahcun Chinland Council nih nikum December atu hi thlali thlali chung a kal ko hi December thla ah Chinland Council ahcun CDF 18 um cu mu cu ahcun CNF zong a vai tel le 19 kan ti lai cu mu cucu kan i tel hna i kan zapi kha Chinland Council ti cu si le CNF zong kha ka khan Chinland Council ah khan a phuai pakhat a va si ve i anmah nih National Service Policy an tuahmi cu zei da si ti ahcun a tukum hi ralkap atu ah ralkap a chuakmi zong an um cun khi Malaysia le bang ahcun atu hi mino hi a khan an khat Malaysia mino khi thong tam tuk dawn um cu raltu kho ding lawng te an si i khi khi vialte khi zoh hna law atu Laitlang ah mi tlawmte an tang cun kan ralkap raltu mi hna hi anmah bon CDF an si ah CNF an si ah CNA an si ah raltu mi hi anmah lengmang an tu i ai khong ai deng mi an um a thi mi an um khatikah kan ralkap hi kan neihmi hriamnam a tlai ding zat hmanh kan nei ti hna lo kan nei ti hna lo ti kan neihmi hna kha ral ai khong mi cu raltu kho ti lo cu ai khon bu pin raltu awk cu that lo tikah cucaah cun national service timi cu miphun rian ah i auh siseh ti si miphun rian ah kan i au lai ti si ralkap ah kan i tlai lai ti si lo national service cu amyota tawan si amyota tawan ah kan i au lai timi kha Chinland Council nih a van chuahpi le cucu a hmaan ning te ti ahcun an phawt cio hna kha CDF cu banabia CDF Thantlang um Thantlang peng a zohkhentu CDF an um CDF Zophei um Zophei zohkhentu CDF Lautu CDF kha CDF cu mah le pengtlang cio zohkhentu an si I Chinland Council nih a tuahmi miphun rian luh dingmi kha a khua khuan thiah si. Bianabia Thantlang ah Sopum ah minung panga an thiah lai. I Thlualam ah panga an thiah lai, Hriangkhan ah panga an thiah lai, Halkha peng ah Hniarlawn ah panga an thiah lai, Zokhua panga ti khin a khua khua kha tuah lai i a tuahmi kha mah le pengtlang CDF ṭuanvo a neitu nih an zawn cio ah khan auh ding a si. Banabia Hakha si cun Hniarlawn si cun Hniarlawn ah panga auh ding si cun Halkha CDF nih a va kal lai. Senthang peng ah Banabia Zokhua auh ding si ahcun si hlah Surkhua auh ding si ahcun CDF Senthang nih a auh lai. Kha kha te khan anmah le miphun rian ah timi auhmi minung cazin kha panga umnak um pasarih umnak um takhan am am an ṭhen ning Chinland Council nih a ṭhen ning te khan auh si. I kha tikah an va auh hna le a cheukhat khua cu Banabia Thlantlang peng heng khin hei ti ko si law tlangrua minung pasarih kan duh an ti le tlangrua cu kha kan nih kan rak ra ne pasarih nan duh ca an ti le an kal. Kha khua kha a va au ti lai lo cu. Zeiticun cazin an zoh la le nan nih khua pasarih tling ti la le a khua kha an kal tak ko lai. Kucha te nan tling maw? Cawngthia te nan tling maw? Zophei khan a khua khua kha an zoh. Le kha kha a khua an auhmi hna khan panga an auhmi pakhat hmanh a pe lomi an um. A pe lomi an um tikah an khua CDF Banabia Thantlang peng cun kha Thantlang peng i a khua chungah khan CDF Thantlang a va kal. Kha nan ni khua pakhat hmanh nan kan pe lo. Zeitindah si nan fale te an um kan theih ko ṭung an ti na tikah an rak an zam cang. An zam cang tikah zia nan ni nan zamter na an ni in khua panga kan ti an ra ko nan ni nan khua zia nan zam ti bantuk a um tikah khan CDF nih a kal tikah khan CDF kha an el cang hna an i si cang. Kha tikah zeidah a cang ti cun Chinland Council ah member a si ve mi CNA kha vai thawh ve. CNA cu CDF nakin khin minung miphun ai cawh deuh tikah khi banbia CNA ahcun Mindat zong um cu Palewa zong um cu Matu zong Thantlang zong um CDF ah CDF Thantlang cun Thantlang bak lawng an um cu mu khi bantuk khi si la an nih cu CNA cu miphun cawh kha a va kal tikah an ni nih khan an va tlaih hna khoi ziah nan luter duh hna lo kan in auhmi hna cu teh tiah CNA nih Chinland Council rian a va ṭuanmi zawn ah khan CNA kha puh si. Nanmah CNA nih nan kan tlaih hrimhrim tiah khan a ra. Mah kha kha a hmaan ning te ahcun amah CDF area khan CDF bak nih khan tlaih hna tlaih herh le a tlaih hna ding si. A auh hna a auh khawh lo le a tlaih hna awk si. A tuah khawh lo tikah CNA nih a va bawmh. Hmunkip ah CNA cu Chin ne Chin huap in a kalmi a va auh. Cu tikah mipi nih CNA nih mi nan kan tlaih hrim ee timi vialte kha a chuak. Kha tikah khan CNA kha mawhphurh viar si. Le kha kha zapi nih kan theih awkah amyota ṭawan miphun rian ah kan i au lai. Atu ah minung kan i zamtak tuk cang. Mi kan tlawm tuk cang. Hi tluk kan tlawm lio kan i zamtak lio ah a tangmi tal kan i auh lo ah kha i au hna usih kan ti lio i hi bantuk thil a cangmi kha si tikah hi zawn ah hin tampi nih CNA mawhphurhnak lawng kan tuahmi kha a dik lo. Chinland Council hrimhrim nih upade a suaimi si ti kha zapi nih kan pian a hau. Le Chinland Council a riantu kha Chinland Council member a si vemi CNA nih tlaih a va bawmh hna. I a cheukhat cu atu ah nihin ah nihin bakin Yakhain zong an thok ve ti kho. Yakhain zong tu hi an tlaih cuahmah hna, Palewa hna an tlaih cuahmah hna an ti tu hi. Nihin chun news ah an chuah ve ko kha. Zeicahtiah ral ral hi kum nga chung ral kan van tu cang le ai khong ai dengmi tampi kan nei hna hi aw. A thimi tampi kan fale kan nau le tete tam tuk a thimi le ai khongmi kan nei cang hna hi. Hi vialte lakah zeihmanh tuah loin tlangval dam komi hna ti a lawngkang deuh ko mi hna an ṭhut sawh ko tikah kha kha ziah miphun rian ah nai tel ve lo tiah a thiah thiah khi si mu atu hi a thiah thiah khi si lai lei tlang rian ṭuan caan phanh i nan nih chung luh caan si ti bantuk i tlang rian thuak kan i theih bantuk kha si kha bantuk kha fak tuk in kan ruahmi kha a si lem lo ti kha pakhatnak ah kha kha ka van chim duhmi si la zei poah ah atu lio mi kan auhmi hna kong ah hin mipi nih kan ruah dingmi cu CNF le Chinland Council an rian lawng si timi kha zakhat ah zakhat minung nih ho paoh nih pumpak nih kan ruah lo ding ah khan khakha kan thinlung ah um seh ti ka duh. I kan tuah tik zong ah ahohmanh kha khi an tlaih hna le an kalpi hna le timi zong ah si ko eh. Atu ah. headquarter ah an tampi an nu le an pa zong tampi an um ko. Zeiruang ti ahcun eh kei ka fa nan ka lak piak lo ka thla piak ṭhan ko lo a timi um. A cheukhat cu nan du le keimah rak ka tlai u law a timi a phunphun hi bantuk ral lio ahcun mu khi ah i theihthiam lonak zong kha chahpi chuak ko lai. Ral cu pei si fam cu. Tlaih i tlaih si zongah i fial si zongah kha vialte kha part of the war a si rih. Ral ral ai tar dihmi si. Le ral cu zeitik hmanh ah a thiang kho lo le kan duh na lo in a chuakmi thil lawng te si ve le a ṭha cemmi a chuahnak ding tu ah upa pawl nih tuan khem ah khuan khan cuahmah ko ti kha van peh chih ka duh. A ṭha tuk. An nu le an pa an ra tiah khem an timi te cu tawi tein zaangfahnak tein an nu le an pa an rat tiang riah cawm an i phorh maw zeitin khika khi le khua le a si fawn lo tikah zeitin dah an cawlcangh ning hi si hnga an nu le an pa le 40 50 an ra ve ti bantuk to kha nangmah lawng na si lo an chim lengmang tikah zeitin dah an um thut to ning a si hnga ti te kha van update chih awk a ṭha hnga maw zaangfah tein. Mah mah cu pei atu ka kalnak poah ka chimmi si cu CNF nih hin Tangka nan kan kholhmi hi a tam tuk ee. Biaknak tangka ral bana bia biaknak hna nan kan kholhmi raltuknak ah nan hman ee ti raltuknak ah hman kan hmang lo. Biaknak tangka hman hi atu ah kan i za lo. Zei ah khin dah kan hman kha atu ah an nu le an pa 40 50 an ra kan timi khi zeidah an ei lai? CNF nih pei cawm an si cu. Vok hna thah hau, caw hna thah hau. Cun Laimi cu thih kan i fahsak tuk tikah ralkap pakhat te a thih ahcun khuapi bak in ruak an rak hum cu mak hi. An khua pawngkam zong an rak hum cu. Khi ruak hummi vialte ralkap nak CNA ralkap nak tam deuh dawh khem an hong khat cu. Cu vialte cu an ei an din awk khi ho nih dah pek. CNF nih pei liam cu. Vok thah an hau, caw thah an hau. Zingzan rawl pek an hau, rawl lo in chiah awk ṭha lo cu teh. Cucu pahnih. Cun sizung ah Thantlang ah sizung um ti lo, CNF camp ah sizung fate um, bed 40 lawng um. Khi ah khin doctor te CDM tuahmi tam deuh an um tikah he mi vialte nih an hong fu. Mizaw pakhat khi amah tein a ken ra lo cu. An khuami nih an rak zon le an rak ratpi an chiah. Cun a umpitu an um. Khi hna vialte khi khat lak mizaw hong zomi an um an zual ah thi lam khi vialte lu hmu yi ca i kan hmanmi khi thlakhat ah ting thong ngan ting thong sari a phanh hna um an kan ti Kawlram tangka in minung kan tam tuk cu te le khi vialte tangka khi lu hmu yi caah a ngaihchiami hna caah a mitthli tlami hna caah a zawmi hna caah mi a hong hnemmi hna caah Khi vialte a kalmi tangka khi mission rian dawkaw si ve. Meithal lawng e meithal lawng e ti kha khi mi puh len ding a si lo. Zeidah a kal taktak? A hmun zong a va kal ve u law va hmu ve u. Kha pawl vialte zong kha kan ruah chih dih a hau tawn ka timi cu si. Cucaah cun atu an nu lam para mi zong cu kei ka fa nan ka tlaih piak e kei ka si kho lo an hong nawl ko hna cu phunphun an ra ko cu. Si. Le kha zeidah an ei lai? Cucu pei khi caah cun pei tangka kan kholhmi hna hi thawh ko u law raltuknak lawng hi ti hlah u law atu lio ah Thantlang hna cu um ti lo a kaang dih cang sizung zong um lo ui le ar hmanh ai chok kho ti lo khi vialte khi Chinlung ah ai ṭhial ai ṭhial dirhmun ah kan um mizaw an ra piahtana phunphun khua khat le khua khat an i sik an i vei zong theihthiam lo khoika dah an rat khem ah pen rat cu khi vialte piahtana khi phaisa lawng te dawkaw si. Si. Si, a ṭha tuk kha mah tluk kha a si kan fiang ngaingai cang lai ka ti. Cucaah cun a tangka kuat kanmah hrimhrim hi atu zan hi tu tlawmpal te tangka kuat hrimhrim kan van hngak ve ta lai. Tangka kha thongkhat tal a tlin ve lo cun atu bantukin kan ralkap pawl hmanh silo an nu le an pa hmanh cu atu kanmah nih zohkhenh chih an hauh cang caah hin zeitluk dah har kan i fiang lai. Zaangfah tein share mi kha thong 190 nih pathum nih nan share i kan zapi tein vun share dih ta hna usih law cincin update a um lai maw? Update um si cun vai van update ta u law um lo pu kha update um lai maw? Um lo si ahcun zaangfah tein Ah si. Update um lo i tlawmpal hi mi hi an vun tam pah deuh lio si. Vai sang Pu Victor Khen Sang he bia deuh tein zei kan ti hnga van hal deuh lengmang ta ko usih law. Ah Atu hi tangka kong tunai kha kan hmannak deuh zeitluk in dah kan hman ti kha na van chim i kan i zat lo ning le kan har ning zong cu na van chim i atu club lei i Australia lei siseh vai USA lei siseh Diamond Club hei ti bantuk Silver Club hei ti bantuk i atu tangka kan kholh ning cang kan auh hna ning cang hi ta zeitin dah na ruah ning a si a ṭha maw hiti deuh in maw hiti deuh in dah siselaw a ṭha hnga cun club hi chungah han a lut lomi zong kan um kho. Cucaah club panga a um i hi club panga chung a lut lomi zong kan um khawh caah hi kong ah hin zeimaw tal vun kan chim chih piak dingin vun in sawm ṭhan ka duh ko ee. Eh, atu Chinland Club i phaisa kholhnak kong i Silver Club, Gold Club, Platinum Club, Diamond Club timi hi a tuk tukmi ah ruah lo ding. Maw khi na duh zong duh lo zong na thawh lai tiah CNF nih an kan ti tiah khi khi i ruah hlah u law ṭha. National Service ahcun ai tel ti tu in ruat u. Mah pumpak rian cio bak a si. Pumpak rian cio a si i atu ah micheu cu Diamond Club cu thong 12 cung kan ti le atu ah minung hi 50 dengmang an phan cang mu 50 an phan rua ka ti. Thong 12 cung a tho ding hi. Mah pawl cu thong 12 theng an ti lo, thong 20 zong an pek ko, thong 15 zong an pek ko. Cucu na thawh hrimhrim lai tiah kan timi an si lo. Kan va kal le khah nang na rian ṭha hika kalap han nai tel kho ve lai maw kan ti la a duh lo le ai tel lo ko lai. Ai tel lo ruangah khan dan kan in tat lai ti um lo cu. I Silver Club tu cu a niam cemmi kha 1200 kha minung pakhat ah zakhat tho ko hna seh. Thlakhat ah zakhat mu 1200 cu kum khat ca si tho ko hna seh. Hi hi cu rianṭuanmi paoh nih cun atu i ka chimmi phaisa dihnak a tam khawh ning pawl kha ka chim ko cang le kha pawl ah khan i tel ve ko hna seh tiah ramleng i minung pawl hi cu a ngaingai ah 1200 kan thawh ruang kan sifak bak lai lo. A dang chim lo. A dang chim lo. US ah food stamp eimi nih 1200 tangka leiba va cawi law CNF ca ka thawh ve tiah 1200 kha pe law kum khat chungah 1200 na thawh ruangah khan kum khat chung na sifak deuh bak lai lo. Kum khat chungah hei cham te law mah kha 1200 na thawh ruang na cu chin chapa rian a ṭuan ko mi nih cun kha thawh kong ruangah cun a sifak deuh bak lai lo. Ai ai timh le timh lo tu si. 1200 kha atu hi US ah hin mu Chin miphun hi thong 70 kan um tiah kan tuak. Thong 70. Thong 70 chungah CNF ca tangka a tho dingmi hi cu banabia Tidim kan unau lei siseh um, Palewa lei siseh hei ti bantuk an tlawm deuh ve. Tidim cun tam ko nain kan ca a thomi khan tlawm. I CNF ca tangka a tho bak mi hi a tho tawnmi hi thong 70 chungah thong 30 hi cu a tho kho bak ding kan si. Thong 30. Cu thong 30 chungah cun van zuk rih law thong 15. Thong 15 hi cu a zeiti si hmanh ah 1200 cio a pe kho dih ding kan si. Le thong 15 nih 1200 cio kan pek ahcun million 18 a chuak la kum khat ah. Thong 15 nih minung thong 15 nih 1200 cio kan thawh ahcun million 18 a chuak la 18 million. Cuti si ah thong 15 cun van zuk rih usih law 7500 lawng nih tho usih. 7500 nih tho usih law 1200 cio cawi leiba cawi phat usih. Cawi phat usih law pe phat usih kum hram thok ah la a kum dongh tik zong ka cham te ko lai tiah thong minung 7500 lawng ka ti cang. 7500 nih kan thawh ahcun 9 million a chuak lai. 1200 cio. Diamond club e zeihmanh kha hau ti lo. Club pawl kha va um ko seh bana bia. Kan zapi nih 1200 cio tho si law 7500 lawng i kawl u sih. 9 million a chuak. 9 million cu tam tuk ral kan tuknak ding ah kan bawmh lai. Thong 15 nih kan thawh le bang ahcun 18 million a chuah le bang ahcun cucaah cun atu i kan tuahmi hi club kan sermi hi a zei si hmanh ah a niam cem ah 1200 i ti ko si law. Cun pakhat te ka chap chih duhmi 1200 ka thawh khawh lo ca kei cu thawh lo lo lawn ka um lai timi kha maw rak ruat citcet lai u ci. Zeicahtiah mah le si khawh tawk, khap khawh tawk cio a um i nan thawh khawhmi paoh ram caah kai zong hi hi ka kawl hawlmi te pei si cu. Cozah bawmhnak te thlakhat ah 500 lawng eimi ka si le kei nih cun zeitindah ka thawh khawh hnga tiah 50 te na pek zongah kan in philh hna lai lo. Zeicahtiah na thinlung in na thawhmi kha biatak deuh a si. Porhlawtnak i a tingting i thawhmi nakin a thinlung tein ram le miphun caah kei cu kai tel ve a timi kha thluachuah zong um deuh lai. Cucaah cun nan dihlak aho paoh Chin miphun a simi paohpaoh ramleng i hi vialte Pathian nih a kan phanter i kan ram ven a hauh lio caan ah thawh ding kho na si lio na thawhmi hna hi thluachuah dawkaw si. Thawh lo caan um te lai le na duh zongah thawhnak hmun hna um te lai lo le a caan lio te na thawh ve mi kha nai chiar lai tiah ka ruat lo ti kha ka van sawm chih duh na. Okay. Siseh kan i lawm tuk. Ah, chinchin kha update van tuah ta law. Update dih in comment tete kha ka van rel pah lai i kan caan hi a kal pah caah hin. Update a um ah Sweet Thai dollar 50, Sweet Thai nih dollar 50 lunglawmnak zapei vun beng hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih le zan thluachuahnak pe chin ko seh. Vei kha van update law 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 Khrihfabu siseh tuzaan i a lutmi pawl kha Khrihfabu lei pawl le vei pawl kha van update chih law law law. A cung na van hmuh khawh na van hmu kho ma? Na hmuh khawh si cun na hmuh khawh lo si ahcun keimah zong nih kan Siseh Little Rock Chinland Club tlangau Mah mah kha si lo khan. Si lo mah hi cu si lo in a tam deuh. Sorry si. Zophei Baptist Church in aa thawkmi hi si ma? Oh si si mah kha kha update hau mi si. Zophei Baptist Church IN nih dollar 20,000, Emmanuel Chin Baptist Church OH nih dollar 20,000, cun Lautu Chin Christian Church nih 5000, cun Bawi Ai Thang dollar 1310, Len Hmung dollar 1600, hihi church in siseh pumpak in siseh rak lutmi si. Lunglawmnak zapei thang tak in kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm. Khrihfabu min in sia pumpak in sia petu vialte nan cungah kan i lawm. Kan biak Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm u pawl. Oh, si. Kan i lawm tuk. Mah hihi Bawi Ai Thang timi hi pumpak in kuatmi maw si a bu in kuatmi maw si an min a langh lo caah khan minung pakhat lawng thawhmi a si lo sual cun update a kan rak langhter chin chih ṭhan te lai i cun tuzaan hi kan i tinhmi hi 350 hrawnghrang lawng si rih lai dah ka ti 400 hrawnghrang lawng si rih lai i mah ca cun zaangfah tein 650 700 hrawng kan i duh rih i thazaang rak chuah rih ko tuah hna usih 1000 tal hi cu kan tlin ah a ṭha i biakinn nih an kan pekmi pawl hi cu zantlang aunak ah lutmi sihmanhsehlaw hiti tlang kan au ruangah a lutmi a si lo ca khan va kholhmi a si ca khan kan telh chih lo i zaangfah tein tuzan kan tlang au ah 1000 tal kan hmuh khawh ve lo si ahcun kan pu Victor Khen Sang kan pupi a hmai kan khap lai lo hi tluk har le fen cun a bia hi tuzan deuh te lawng kan hmu kho cang lai. A mui zong hi ramleng ah a kal ṭhan cang lai, a vak ṭhan cang lai i kan kan ram le kan miphun ruah a kal ṭhan cang lai. Cucaah cun thazaang rak chuah ṭhan ding in nan halmi tete zong kha ka rak hal ko lai. Caan kan van ngeih si cun kanmah hal ding tete kha tlawmpal a tan rih ca khan amah hi a hlei tein CNF Canada zongah Chinland Club Central Committee member si tu CNF CNA ah hin amah hi နိုင်ငံခြားရေးရာဌာနပြည်သူဆက်ဆံရေးနဲ့စည်းရုံးရေးဌာန an ti ramleng i ṭuanvo ngeimi si ramleng vialte hi amah nih ṭuanvo a tlaih dih a theih dih mi si cucaah cun ramleng hi kan lut kan luh hlan deuh vak te ah vei tu ah kan lut lai ram chung Min Aung Hlaing nih atu uknak a laknak kongkau te hi kan vun hal tak lai i atu ah hin Pu Pu Khen Sang hi Pu Victor Khen Sang zaangfah tein van in hal ka duhmi cu tu Min Aung Hlaing nih ana ting ah hin a rak ting lio hrimhrim hin tamara ka tuan lai ka lak lai tamara a si te lai timi kha ana ting hrimhrim uknak a lak hrimhrim te khan rak theih a si. Sinain tampi nih kan kham len nain kan kham kho lo. Aa tinhmi cu a tuah khawh ṭhiamṭhiam ko. Hi tik ah hin teinak pakhat a hmuh rua tiah hika hin kan hmuh khawhmi si. Hi cu tikah Hi hi ta cu nan nih nih kha lio celngel i tamada lio celngel i a min tamada aa van thlen a thil aa van phoih dih i tamada aa van thlen bak ah khan nan nih nih kanmah ṭawhlan ye lei nih a minung zong nan i khat a phoih si zong nan i khat i a min nan van bunh ve i SCEF nan ti i cu te cu nan van cia ve i cu tikah kha nih khan amah tamada sinak kha donhkhatnak a ngei lai maw cun kanmah hi tah NUG kuttang ah ummi kan si. NUG kuttang ummi kan si. NUG hi acozah bantukin kan i ruah hna caah NUG nih ta nihin tiang amah Min Aung Hlaing bantukin a ṭuan chuah khawhmi pakhat tal a um hnga maw? Hi bantuk hi tahchunnak kan van zoh kan van zoh tikah hin anih cu aa tinh ning tein a kal ko i a tlamtlin thluahmah ko i I cu hnu ah ramleng ah zeitin aa peh tonh te lai timi cu a dot hnihnak ah kan van in hal ṭhan te lai i cu kong he na hmuh ning le na ton ning te van kan hrilhfiah ṭhan ding in van in sawm ṭhan ka duh ko ee. Na ba lai nain zeiti awk na ṭha. Na aw aa mute i. Tlawmpal ka rak chim la le Cin Cin nih hla sak tuah lai cu. Hla sak lo ngai ngai cu si kho lai lo. Okay eh eh. Ka van i din kar ah te. Okay. A ṭha. Min Aung Hlaing nih election a tuahmi cu ai timh bakmi si i election hi vawlei cungah a pompiaktu hi atu tiangah ram ruk lawng an si. Kula Tameka timi UNO hi vawlei cungah ram za le ram 90 le ram nga um i cu chungah ram nga lawng nih Tayawin in a pom. A dang nih cun kan in lawmhpi an ti nain president level in kan in pompiak ko timi hi a titu an ti ngam rih lo communist hmanh nih. Cun Min Aung Hlaing nih a tuahmi hi hnathawng a chekhan upade 2008 a chekhan upade ningin president ka si a ti caah cucu a phaw a langh ning ahcun zei dah si ti ahcun democracy si. Hnathawng a chekhan upade cu parliamentary democracy si. Parliament aucho democracy si i parliamentary democracy in a tlingmi pa si tikah amah le mah in ai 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 hmuh ning kha ka tling tiah ai hmuh asinain vawlei cungah parliamentary democracy ram a simi pohpoh ram khat hmanh nih a ti hmanh an piuhpiak lo an pompiak lo. Vawlei cungah parliamentary democracy a hmangmi ram ram khat hmanh nih Min Aung Hlaing hi president a si ko tiah an pom rih lo. A pomtu hi Russia communist mu China communist te Cambodia, Belarus, Iran hei ti pawl an si. Cucaah cun parliamentary democracy kha communist nih an pompiak. Cucu zei he tlai lo ti ahcun khi communist hmanh ah khin communist a si kanmah communist nak hmanh a sual deuh ti an pom si lai cu. Cucaah cun Min Aung Hlaing president a simi cu do tla lo a si. Cucaah Kawl nih an ti lengmang ko khi tamara a tuh an ti le a tuh si a sit si lo. Cucaah cun Made in China cu vawlei cungah a tuh tam bik si le Made in China si ko. Made in China president an ti le an thiam ngai ka ti. Le atu SCEF kan tuahmi cu zei ruang dah hi kan tuah ti ahcun Steering Council for Emergence of Federal Democratic Union ti si. A sau ngai le mu. Steering Council ti cu zei kan ti la khi a mawngtu kan ti ko lai cu ti. Kawl holh cun Federal Pyi Pawthuyi Khawngsi khi si le Federal Pyi Pawthuyi Khawngsi. Mah khakha Usawng Khawngsi si le Usawng cu a hruaitu si cu mu. Federal Pyi Pawthuyi Usawng Khawngsi tiah khin Kawl holh cun a tling cem lai dah. Cucu si le Federal Union kha tu ah Kawlram hi atu ramleng kan kal tikah an kan buai hnawh lengmang mi thil pakhat a um international nih hin. Cucu zeidah an kan buai hnawh tawnmi a um ti ahcun an bia hin Tayin let ne kai pawl le Kawlram NUG tal in nan zapi hi target pakhat ah nan kal maw ti an kan hal lengmang. Target pakhat ah. Cucu zei dah si ti ahcun banabia Yakhai nih independent tiah a khel Kawlram chung si ve cu mu. Independent a ti Kachin nih KIA amin ah Kachin Independent Army a ti a khel ve. Karen nih te zeidah na khel? Federal Union cu mana khel, Autonomous mana khel, Independent mana khel ve. Kotu le Independent cu mana na tlaih ve. Mah pawl vialte kha cucu an kan ngiat an kan ngiat tikah zei zawn ah khin dah nan zapi nih nan nammi a si? Federal Union cu nan nam taktak maw? Federal Democratic Union kan ti cu atu cu. Federal Democratic Union, Federal Pi Thawng Suh timi kha nan target nan nam taktakmi a si cio maw ti kha an kan hal lengmang tikah cucu atu i Steering Council a van dirmi a ṭhat tuknak cu Federal Pi Thawng Suh Paw Thun Yi U Sawng Khawng Si ahcun hodah kan i tel? K3C, KIA ai tel, KNU ai tel, KNPP ai tel, NUG ai tel. Kha CRPH kha uh, CRPH kha ai tel ve le pangan kan hei chim le mu CRPH cu uh, nan theih ko le khi a hlutdaw khan sin ha le Cu nih cun zeidah a van langhter ti ahcun Kawlram chungah hin raldomi ah hin a muru a muru a ṭhawng bikmi ai fonmi pathum ahcun K3C si. Si. KIA, KNU, KNPP plus CNF kanmah Kawlram chungah hi hi pali hi i fonh ahcun ralkap zong in a ngan cem. Hohmanh nih an tia lai lo. Mah kha le cucu nanmah pali le NUG kha van tha. NUG Kawlram hin 1948 independent kan ngah le nihin tiang ah Kawl le Kawl ni tu bal lo cu a voi khatnak Kawl le Kawl ni tuk hi atu si cu Kawlram mipi le Kawl ralkap an i tuk hi cucu NUG PDF pawl an si cu le atu ah NUG nih zeidah chim ti ahcun NUG nih kha K3C he i ruang tein Federal Pi Thawng Su Paw Thu Yi U Song Khong sila kan dir lai a van ti tikah atu kan van dir le vawlei cung nih atu an uar tukmi cu zeidah si ti ahcun nanmah pali a bik in CRPH hlutdaw va si le nanmah pali lenet arm revolution nanmah pali nan i fun thup ahcun amaru nan si cang ti si. Cucaah cun atu steering council kan tuahmi nih hin kum nga chung i bu kan sermi vialte lakah a ṭhawng bikmi bu a hung chuakmi si tu hi. Cun ai ruang cemmi si fawn. Ai ruang cem. Zeicahtiah cun kan dihlak target kha pakhat si cang. Kan dihlak nih khan Federal Democratic Union timi kha kan fuh cio. Le banabia cuti sia Karen nih independent ti lai maw KIA hna amin ah Kachin Independent Army sila independent ati sual lai maw ti ati lai lo. Zei ruang dah ati lai lo ti ahcun Federal Democratic Union ka kan dihlak in kan min kan thut i khika tiang kan kal hmasa phot lai i khika kan phanh hnu tu ah an duhmi dang si a chim le chim te lai. Cu kan va phanhnak ding cu target pakhat ah kan dihlak in i ruang tein kan kal hna lai ti ka si. Cucaah cun cu kal khawhnak ding ahcun Federal Union ah kan vai fun khawhnak ding ahcun zeidah hau rih? Foreign policy zong kan i ruang hna lai ti si. NUG nih nangmah duh paoh na chim lai lo, KIA nih na chim lai lo, KNUC nih na chim lai lo. Kan zapi nih foreign policy zong pakhat kan chim lai. Pahnihnak military SITG zong hi kan i bawmh khawh lo hmanh ah coordination kan i tuah dih lai. Banabia atu ah KIA ah ral an tu Kachin ram ah vei a kai. Kawlram nih tamaha maw zei a thlah. Vai khan Karen ram ah a thlah, kanmah Chin ram ah a thlah. Mah a thlahmi vialte kha Karen nih amah tuk in rak tuk, Kachin nih mah rak tuk in rak tuk. Aho ka tuk, zei phoih dah an ra, cutin ka tuk timi military information kha cooperation kan nei lo, kan i fonh ti lo. Atu cu kan top level pawl kha an i fonh cang la. An i fonh la le bara nihin ah KIA ah cucu a kai ti ahcun direct KIA ukatha le CNF ukatha le KNU ukatha pawl vik an i thei colh lai. Kan nih sinah atu tamma cu an ka kan nih sinah hizat an phan cucu an phan timi military information kha ral kong vialte kha cooperation kha one ah kan i phone kan i kan i pe cang lai. Kan i pe lai khate khan kan khi military lei zong ral lei zong cu kan kal lai. Cun Pi Thawng Su ah lan kan seuhnak kan kal hnawhmi kha Federal Union timi pi ah khan target le khan kan kal hmun khat te kan kal hna lai. Lampi ah nang nih independent ka khel ko ti bantuk khattelei khattelei kehvor na pial lai lo. Federal Union chungah kan kal ti hna lai. Cucu steering kan tuah lai, kan mongh lai, kan kal lai. Cucaah cun atu Federal SCEF kan tuahmi hi vawleicung tam tuk nih atu ah an kan pompi. An pompi lawng si loin atu US ah nizan ti ni ah Marco Rubio sinah Hlutdaw Kuzle minthang thang minung pali nih ca an ṭial. SCEF hi Donald Trump nih dirpi hrimhrim ko, dirpi tlak hrimhrim a si ko cang tiah Hlutdaw ah tu kha ca an ṭial ve. Tu mat thla ni 20 bak ah khan an ṭial. Hi hi the right organization a ṭha bikmi a chuakmi cu hi si cang an ti. Cun ASEAN a si tawng ASEAN a phui un nai ngam ASEAN ah mah an van chuahpi. ASEAN nih le atu SCEF hi bochan awk tlak dingmi cem in a chuak dingmi cu hi si an ti ve cang. Cucaah cun Federal Steering Council kan tuahmi hi atu i kan tuahmi kan kalpi dingmi hi Ngingchan Yi timi kan hlan chet ra te lai. Atu a rauh hlan ah nan theih tung te lai. I phuan awk a ṭha rih lo. Min Aung Hlaing nih cun Ngingchan Yi a kan ti peng cu ah. Atu hi Ngingchan Yi a phuai si hi phuai thum dawh ser hi aw. Step phuai thum in a ser hna le kai ready ti si cu ral tuk ka duh ti lo mi mi kan thi tuk cang a ti le he tiah vawlei cungah Ngingchan Yi peace negotiation committee ka ser ko ti le tu hi team tor ser hna cu ralbawi ṭha ṭha chia hna cun he a lenglei minung tor advisory zong ai chiah hna le tu hi Ngingchan Yi Kongsi an tuahmi pawl kha tu an ra te lai. An ra lai le an kan ti dingmi cu Ngingchan Yi tuah u sih a kan ti te lai. A kan ti te tikah atu SCEF Federal Steering Council cu one voice kan si cang lai cu. One voice kan si cang lai. Cu one voice nih a chuahpi dingmi cu hi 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 na zulh lo ahcun timi one two three four five kan tuah ve lai. Cun Min Aung Hlaing nih a kan kan hlan dingmi a rak put ve dingmi kha kan zoh lai. Kan zoh lai amah ta kan ta um ve lai. Kha pawl vialte kha atu i SCEF a dirmi zapi i kan van i ruan phutnak kan van i hum phutnak kha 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 zeitluk in dah ṭhat timi cu atu Min Aung Hlaing nih ngian a van chuah la le vawlei cung kha a cuanh nih a cuanmi caah cun Yama president pa he ṭhat ko ṭung peace a duhmi pei si hi an ti lai cu a lenglei nih cun a chung thilri khan hmu te lai lo cu le cucaah cun a chung thilri hmuh lo in a leng cuanhnak pin ka uniform zong kai phoih cang civilian ka si cang civilian president ka si mi nih an ka vote ti pawl vialte a van ti tikah a langpar cuantu caah cun mah kha a lo tuk te lai le a lo tuk mi in khan a van kan thlen te lai caah cu zawn ah cun zeitindah kan rak i fun ṭhup ve lai le hihi cutun pei si cu timi kha i ready nak dingah SCF kan tuahmi kha special a si a ṭha tuk ko atu kan i fonh khawhmi ah hihi kan kalnak ding lamthluan zong si lai cun NUG hi te na timi cu NUG cu phoih panga chungah pakhat si ve ti tu kan tuak ko atu SCEF ah khan a phoih panga kan um cu mu K3C NUG CRP panga kan um le mah panga in cun hei tuak ko la phoih khat a si ve ko i khi amah nih cun a kan uk phoih NUG nih mah phoih kha uk lai lo so amah kha kam mah tu kha hmun khat piah kan kal lai ti mi tu khan tuah ahcun fiang ngai ko rua tiah ka ruah. Fiang tuk kha kan i lawm tuk kha kan kut kan van beng ta lai i tlawmpal a din zong van i din ve ta selaw kanmah tangka lei kha kan vun kal ta lai i Thongkhat kan ti caah thongkhat hmanh a tlin lo ca khan ri in Cincin nih hla a vun kan sak piak lai. A kan sak piak chungah tangka nan rak tangka rawn caan si ve lai. Cun Cincin nih a sak chung khan lap tete kha tor le cheng in nan kan pek ve lai. Lap tete hei ti bantuk, lai tete hei ti bantuk kha tor le cheng nan kan pek lai. Tangka zong nan rak rawn lai. Cincin nih a sak i dollar 100 lawng a luh si cun Snow nih peh lai. 100 si ṭhan lai ven. Hana le Cincin le Sano nih voikhat veve an sak i 100 veve a lu cun ti dollar 600 hrawng kan phan lai 400 lawng tang lai 400 cu kan pupi nih voi hnih bia a chim cun dih lai hika hin vai biahalnak tete a um kan hal lai i tuzan ka ba deuh cang ka ngol lai a tiin kan ngol te ko lai i ti kan vun hal hrimhrim ko lai sana belte nan dihlak tein kan hal khawh lo sual sia cun Ruah zia kan thiam law kanmah hi cu voikhat hrawnghrang te lawng kanmah lei hal ding cu voikhat hrawnghrang te lawng aa khat pah ko i Pu Tawk Cung hal mi hoi nain cun aa khat pah ko i comment tete kha kan van rel piak lai i leh awk a ṭhami tete kha a van in leh te ko hna lai. Cin Cin a sak chungah 100 si lai a tlawm bik. Snow sak chungah 100 si lai. Mah di cun Cin Cin update na tuah te lai snow sak nih khan total na kan total piak lai. Mah cun next kan kal ṭhan hna lai. Siseh kan hawile Robert Mang ti cun rawn cang i a dangdang zong rak rawn ding in ka van in sawm hna i tangka 1000 tlin lo ahcun kan si kho lo. Siseh Cincin nangmah sinah caan ka van chanh na hmurka te zong van sawm chih hna law ka nau na sawm hna lo cun na hla lawng na rin cun kan pe sual lai lo. Siseh ka lawm kha. Siseh a na tung si hnu hin cun hla lawng cu kaa rinh ngam hrimhrim lo e ka ṭa le pawl kha zaangfahnak tein hika zawn si khem ralram a ummi kan ralkap hna ruah pah in khan kei hi cu anmah ai awm in mena khan a rak langmi ka si anmah kan dirhkam hna timi ruahnak te he khan kut nan rak samnak lai zaangfah kan nawl hna culo ahcun Kannih lei hi atu hi ruahsur thli hrang i ruahsur thli hran a kih lakah kan ralkap hna an temtuarnak vialte ruah bu te khan tei nan kan mak piak nak lai zaangfah kan nawl hna. Kei zong cu target kan phan lo ahcun tihin khuasik in chun nitlak ruahsur lakah ṭhut a haumi dirhmun kha ka vun phan ve i sisehlaw ralkap bu bawipa timi hla thazaang lak pah in vun ngai hna usih. Ralkap ṭha kidian na umpi bangin kannih na fa le hi kan umpi peng ko. Bochan ding hriam le nam kan ngeih ve lo ee. Ralkap bu Bawipa Jesuh Khrih aw. Maw Bawipa na thimmi miphun pi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang mu. Joshua ral na tei piak bantukin Kannih kan Chinram dothlennak hi na thlarau thianghlim in rak kan telpi law Bawipa kan ral hi kan tei piak ko cang mu. Maw Bawipa na thimmi miphun pi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang mu. Israel miphun na umpi bangin Egypt sal chungin luatnak petu Bawi kan luatter ve cang law kan ram te hi Bawipa ni ceu thar tlanter cang kan ram ah. Maw Bawipa na thimmi miphun pi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang mu. A kan liam tak cangmi hawi dawt hna aw, nan lian lung siaherh tuk ve ṭheo lai. Na kan ro. Kan pehzulh rih lai nan hawi dawt hna nih. Maw Bawipa na thimmi miphunpi nih kan aunak aw hi kan let cang law. Kan ram te hi par ṭha bangin par cang seh, na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang mu. Na kut ca ṭhawnnak langhter ko cang mu. Hello. Siseh, kan i lawm. Ah, zeipaoh si ah hlan kan peh rih lai i kan pu zong van i din pah rih sehlaw Sano nih a kan sak piak rih lai. Sano nih a van sak chungah dollar 200 thum kha luh ve hau. Atu hi tangka rawn caan si. Biachim ngaih tikah khan tangka rawn kha kan rak philh i a si khawh si cun anmah pahnih nih an van sak chung hin dollar 1000 hi tling kho selaw zalong tein bia a chim cang lai. Dollar 1000 a tlin cun zalong tein a bia chim thluahmah lai i hla zong kan sa tuk ti lai lo. Mah khan cun bia kha sau deuh le vei deuh kan ngai kho lai. Cucaah cun zei kan ti hnga Sano a sak chungah hin Sano dirkamhnak caah Cincin dirkamhnak caah hei ti bantuk khan rak rawn ve u law cun Sano nangmah zong zei kan ti lai zaangfah tein na hmurka te khat theih in duh ve hla lawng si loin zeimaw zeimaw tal van ti ve ta hna law vei siseh nangmah sinah caan ka van chanh Sano kaa lawm tuk. Eh, hello. Eh, siseh. Ka lawm. Ha, tu lio caan kha cu herh ngaimi phaisa thawh khi maw herh ngai lio caan bak khi rak si tikah khin zeikhom se ah ral kan sung caan si loin atu bakin khin lungrualnak caan khi a vun thawk timi kha kan lung chungah khin chia hna usih law atu thawkin hmailei kan sining hmailei kan kal dingmi kan lamthluan a fiang chin thluahmah ko i lungrualnak zong cu a naih chin thluahmah ko tiin khin keimah lei kap in cu ka vun ruat. Kan ralkap pawl zong an ṭhawng tuni tuchun tiang dam tein an dir a kan dirhpi caah khin an cungah zong lawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin phaisa thawhtu u le nau nu le pa nan zapi cungah zong cu upatnak nganpi ka vun pek a ruang cu tuni tiang phaisa nan thawh lo si cun kan ralkap pawl zong zeihmanh khi tuah khawhmi a si lem lo. Mah caah khin kan herh hrimhrim tu caan hrimhrim kha cu kan herh tuk. Mah caah khin phaisa thawh kha cu zeikhom se ah khin i zuam chin lengmang khi kan herh peng ko timi kha mu vun chim chap in atu cu zeikhom se ah zun hla te kan vun ngai pah tuah hna seh timi kha mu ka lung chungah rak um i na rei kiang vengtu ka thinlung timi hla te in ka vun in tan chih ṭhan lai. Yo, music a ra rua lo. All right. Din, din deuh ngai a music. Music a ra lo ma? Din ngai te ra nan te nai te kha. Okay. Chikat te ma. Mm. A ra lo te. Ra a din te khin a ra a din ngai A te. din te in te. Mm. Sei hin sang hau tu zan hi. An remh pah ko lo. Mipi pawl a remh pah tangka kha rawn kha zei kan ti hnga 1000 tling ding in. Mm. Se tu zan cu zei khom se ah 1000 tling cu a hau. Cu lawng sin 1000 a luan zong ah khin a ṭha hrimhrim si ko lo ma. Tia luan dei ko Ah, kha. si seh, Ko ah, cu luan lai luan lo. deuh ko seh. Mm, mm, mm. Okay, music a ṭha pah cang rua ka ti. Thang lo. Music a ra ma? Ra nan a thang lo. Mi A din thang lo ten te. din ten thang. Zei ruangah mei sang Ehe. Tuzan cu Pu Pu Victor holh tu kha vun ngai tuah selaw a ṭha deuh men lai kei ka music lei khi a tlamtling pah lo i Sa a a hnu dang tu ah deuh. Na music nih ngaih lai maw? A dang deuh. Hla music ah tah ṭha lai maw? A dang deuh te vun Ah, try tuah si te. si van ti ta ko van i din pah si ko e. A lo ma? Cincin lei ta thang ma a din tuk lamai. Din Music tuk. cu a din tuk lai. Si kei zong a bar kho bar lei khi ka hmuh pah lo. Okay, zei khom sia ka pu lei a bia lei tu kha vun kal ta vun kal chit Okay. selaw te a hnu tu ah khin ka vun remh lai i ma kal chungah a Okay. di di dong lei tu ah khin zun ngai nak hla tu in kan vun dih ter ko lai dah te. Okay, si selo. Si kan i lawm a zei paoh si kum cin cin update van tuah ta law zeizat dah aa duh timi te cun mah na van chim chung zong khan van vei ko hna seh van rawn rih ko hna seh law. Seh. Tunai kha hla na sak chungah dollar zakhat tal a luh cun a luh lo cun a ka ti thindom in hla ka sa e. Hla ka sak pa zong kha thla ka cam pa rua ka ti ko. Siselaw hla ka sak chungah a rak lutmi update ka vun tuah lai i Siangcung dollar zakhat cun Pu Bawi Cung USRC chairman hlun nih dollar zakhat cun Dawtcung Family INC nih dollar 50, Pu Van Za Biak nih dollar zakhat, cun Van Hre nih dollar 50 si. Van Hre hi hla ka sak chungah comment ah khan a rak ṭial le mah dollar 50 hin bil sung hla nun chung nuam timi kha request kan tuahnak e a vun ka ti i caan um ahcun ka vun in sak piak te lai tu kha hla ka sak chungah dollar 350 leng vun lut i kan total hi dollar 750 kan phan. Target cu thongkhat hrawng tal kan ti i 250 lawng kan vun i duh i fawi tein kan hmu ko lai. Chinlung Media kan target he ka pu kan kan phan lo ti um bal lo kan lonh peng e tuzan zong he kan lonh ṭhan ko lai ti zumnak ka ngei ko. Lunglawmnak cu pei vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Chinlung Media nan dawt, kan Chin ralkap nan dawt hna, hlasa nan nau le tete nan kan dawt i tu bantuk in thazaang nan kan pek, kut nan samh, thazaang nan chuahmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Siseh kan i lawm. Hika han comment te kha pakhat te Niang Kung nih a ṭialmi si. Sawngma cio cun kan i zuam cio ko i zuam cio ko usih ti minung 700 leng kan si 800 cu kan van kai ṭhan lai. Minung 800 nih 50 cio nan vun kan kuat tak ahcun 50 cio cu nan ngeih dih cio ko. Nan vun kan kuat tak cun tam taktak chuak lai. Atu hi minung 700 nih 50 cio cun tam taktak chuah lai ca hin von rawn thluahmah ko tuah zei kan ti hnga. A bia tam tiah rak ka ti hlah aw ka chim bantuk khan bia kan ngeihmi kha atu a chimmi hi bia sawhsawh si lo a thinlung a ummi kan ram a tonmi a ṭuanmi a hmuhmi taktak a chimmi amah dah ti lo hi cu hi hlei hin bia chim zong hi cun nunnak zong a ṭuan taktak mi kan ngei hlei ti lo kan miphun hin kei cu ka ti amah zong hi a donghnak ka hal te lai i Kawlram tamara ṭuan si selaw zeidan na lawh hnga na ṭuan kho hnga mah ti tiang tiang kha amah hmanh cu ka hal te lai ka ti ti mah pawl kha cu kan van i chiah rih lai i Cucacun tangka kha doh in atu hi van rawn u law bia kha nan ngaih pah ah zei kan ti lai nan ngaih pah ah nan rawn thiam ve lo nan mawh lo hi kanmah kan chim lio caan te hla an sak cio caan te ah hin atu hi zaangfah tein dotkhatnak ka hal ṭhan lai biahal ding tampi a um a ra thluahmah i comment zong kan rel piak lai nan biahalnak pawl kha cucaah cun biahal tampi kan hal lai I cucaah cun hi keimah ka chim chung te nan van rawnmi le Cincin hlasak chung atu dih hin bia a chim dih voikhat hlasak i tangka rawnnak kan van onh ṭhan lai. Tangka rawnnak kan onh lai, bia kan chim lai, tangka rawnnak kan onh lai, pariat le cheu ah kan ngol lai. Hi tu kan kei cu pariat le cheu a tling deng minute 20 hrawng lawng ah duh. Minute 20 hrawng ah cun zei kan ti hnga tam taktak kan rawn kha hau i zei kan ti hnga. Mah cucu siselaw hi kan mah din update na tuah te lai i cincin a rak lut thluahmah rua ka ti ka hmuh ko tampi rak rak rawn riu rak lut thluahmah kan i lawm ngai hihi kanmah ca si lo mu kanmah ca si bak lo Pukhen ca zong ah aa tel bak lo keimah ca zong aa tel lo Sano Cincin ca aa tel bak lo kan ralkap ca bak si amah belte ah zaangfak si tiah lak lakphak dinnak hna nan kuat duh sel nan mah nawl mah thu kha cu siselaw cun Salain Cinzah te hna na kan zoh state kip i local chairman vialte nan si khawh cun 20 30 50 cio tel cu Pukhen dirpinak ah Pukhen sang Victor Khen sang dirpinak ah ti bak rak tiu lo amin bak rak ṭial lo rak kan kuau lo ti hmanh khi keimah nih cun ka duh state 50 minung 50 kan um cu chairman lawngte chairman lawngte 50 nih ka duh le 50 cio rak kuat cu a fawi tuk cu Salain Cinzah te hna rak kua hna nangmah hrimhrim nih mah kha rak chawn cio hna law rak i kua dih u a fawi te ka chimmi nan theih dih ko Mah ca cun rak i kua dih mah ca cun rak rawn ko tuah. Hi caan tal i tangka kan hmuh lo cun si kho bak lo. Ram Khrihfabu tangka pawl kha cincin rak fonh chih dih te mu a donghnak ah zeizat dah total in tuzan kan hmuh timi kha kan vai te lai. Hika te hin khas vai kanmah a kan zohmi chung biahalnak si cang lai i van share zokzok u minung 800 van tling tau selaw 800 in khan van chim selaw ṭha i hi kan Pu Tawk Cung nih a vun in halmi si i comment te ah khan a um i Pu Victor Khin Sang hi hmaizarh cun CNF Foreign Deputy ramdang ah thlathum chung kal khual tlawn ding si. Oh mah kong he pehtlai khan ramleng i khual na rak tlawnnak cia cun ASEAN Fight Consensus an ti maw mah pawl kha zeitluk tiang dah nan chuah khawh cun atu hin ta hi hnu hin ta khoika khoika lei dah nan i ton rih lai ramleng i a ra laimi na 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 khualtlam na khualtlawn lam lennak kong cun na tlawn cianak kong i zeitluk dah kan tlam a tlinnak kong cu kong he ramleng kong he pehtlai cu question cu pakhat si selaw cu biahalnak cu cun pahnihnak ah US chung zongah kanmah tlawmpal tete khual na tlawng rua ka ti tangka kholhnak tete ah vei zeidah kan law US hrimhrim bochan awk kan tlak maw na lung kan tling maw ah hi cu nan si deuh vak lo hi ti deuh in dah sinain nan za ko ti dah na hei kan ti lai cu zong cu comment vun kan pek chih law cu pahnih te cu van si ta phot se law mah dih cun cincin nih update van tuah se law zeizat dah zeizat tiang dah kan kai lai kan ni tinh mi in thongkhat i tlin zong ah zeizat tiang dah kan hei banh khawh ti zong cu kan zoh sun ṭhan ti lai i siseh Pu Victor Khin Sang na cungah lunglawmhnak le upatnak he caan ka van in chanh colh ṭhan he kaa lawm tuk ee. Eh, siseh. Cincin he snow he tuzan cu hla tam taktak an sa la le kai din lai ka ti nain tu hi bia lawng nan ka chimter lengmang la hlan hlah maw ka sak cang lai ka ti cang cu te tu hi. Si kai lawm tu kha ASEAN kong na rak ka hal i a biapi tuk. ASEAN cu thongkhat zakua sawmruk le kum sari ah dirhmi si le Kawl holh in a si tawng Asia a phoih win nai ngan mya tiah an auh. A si tawng Asia a phoih win nai ngan mya cu Southeast Asian nation si i Association of Southeast Asian Nation ti an auhmi khi ASEAN ti cu si. Thongkha sawmruk le kum sari an thok le Thongkha 90 le kum sarih ah Malaysia vuanci rak ṭuanmi Mahathir nih Kawlram hi a rak luhter. Mah lio ahcun Kawlram hi cozah zong a rak um lo. Tan Sui nih rak uk i thongkha 90 le kum sarih ahcun Kawlram cu SPDC State Peace and Development Council Naingan Dong in China Phumphio Yi Council timi kha na ah phah timi chan ka rak si. I a ṭha ko lai tiah Malay Mahathir nih heh tiah a rak ṭanpi hna le Kawlram cu mah lio ralkap uknak military rule si an ti i kan kuattu an rak tam tuk ko bu ah Malaysia vuanci cho rak ṭuanmi Dr. Mahathir nih a rak recommend hna an rak luhmi si. I nikum ah 2025 ah ASEAN cu kum khat voi khat in chairman hin i thleng rotation si cu a tikhin ai mermi banabia tukum Malaysia hmaikum Philippines Singapore tikhin an i thia hna i nikum kha Malaysia tuan caan a si i Malaysia tuan caan a hong chuah ah khan Min Aung Hlaing nih uknak a lak cuahmah lio cu a rak he ai tong. Malaysia nih le anmah nih ralkap an rak um lio ralkap uknak a rak hmangmi pa Kawl ralkap pa kha ASEAN a rak luhtertu cu Malay an si le anmah nih uknak an van tlaih ṭhan lio ah ASEAN chairman an van ṭuan lio ah ralkap lila nih cun uknak an tlaih ṭhan tikah khan zei kan ti la mi nih hi nan hmu cang lo maw an ti tikah khan Malay zong nih cun a hmaan bak tiah biatak te khan kha Kawl ralkap pawl hi nan i thlen lo ahcun cun uknak nan lak cangka 2021 April thla ah Min Aung Hlaing nih ASEAN 5 Point Consensus timi tabo tu ngi chet panga a min thutmi kha hnatlaknak min panga thutmi pakhat hmanh a zul lo. Cucu Malaysia nih hmaithlak bak in nikum kha biatak tein a van tuah le Hi five point consensus timi cu a pakhatnak ah zeidah an ṭial ti ahcun a pakhatnak bik ah an ṭialmi cu inclusive dialogue an ti. Kawlram chung i ummi Tayin le Kain siseh, Nainganzi party siseh, mah vialte hi auh dih hna i tetsaing tu mi ah lungpau in daw suinui puai an ti. All inclusive dialogue cu pakhatnak ah ka tuah lai tiah Min Aung Hlaing nih ai kam. Cessation of violence cu number 3 ah an ṭial nain an a main cu cessation of violence timi cu Kawlram chungah buainak a chuak ta pe mau ra kha, kha vialte buainak vialte kha ka daihter lai a ti. I a pahnihnak ah cu daihter lawng cu si loin all inclusive dialogue cu သက်ဆိုင်သူများအားလုံးပါဝင်သောဆွေးနွေးပွဲ mah cu main target cu si. Ho paoh nan i tel lai, kan i tel dih lai, kan i ruah la le hi hi buainak in meithal tlaih in si loin cabuai cung in maw biaruahnak in maw hi vialte kan daihter lai ti kha a ṭial. Pahnihnak. Pathumnak ah humanitarian assistant an ti le humanitarian assistant cu Kawl holh cun luna as vei hmate lu a chin chin sana tho tha mu an ti le minung i bawmhnak maw minung a harmi paohpaoh i bawmhnak kha humanitarian assistant hi Kawlram chung ka on lai ho paoh nih rak pe hna u rak kam nan pekmi hna paoh ka pom lai ti ka si. A palinak cu ASEAN nih hin special envoy a thu kuzle an nei tawn le mah a thu kuzle khan Naypyidaw ka umter lai. Cun Naypyidaw in Kawlram chung i tasaingtu mia a phuai vialte kha stakeholder vialte he khan an i tong lai zalong tein timi kha cucu Min Aung Hlaing nih a ṭha tuk rak ti. 2021 ah khan February ni khat ah ni hnih ah uknak a lak. February, March, April thla hnih a duh bak ah April thla Indonesia a va kal le min a va thut. A va thut le mah lio ah a ṭha tuk mah ASEAN 5 point nan tuahmi hi a dik tukmi si a va ti chinchap hna. Cun hi hi a tlamtlin khawhnak ding ah a herh le tangka zong ka thawh ve lai ti tiang a ti. Cucu pakhat hmanh kum nga chung a zul lo. A zulh lo tikah Malaysia nih ASEAN 5 point hin a zul lam a zul lo a ti ve cang. Cu tikah nikum kha an kan auh. Kawlram chung tain ta le nekain vialte kan kal ko kha. Mah kha cu phe awk um lomi ho paoh nih vawlei cung nih hmuhmi si ko le. I kan kal an kan auh kan vai tong tawn. Cun zeidah kan i ton timi ahcun kha ASEAN 5 point hi Min Aung Hlaing nih a zulh duh lo caah kan va kal lai le kan va hal lai. Kan hal lai le a chimmi bia kan rak kirpi ṭhan lai le nanmah he kan i ruah lai ti ka si. Cu tikah Malaysia in ramdang lei vuanci, naingan che vuanci pawl an va kal, special envoy va kal, bia an va ruah. ASEAN 5 point hin na zul lai maw zul lo? Cun na zulh lo ding a si ahcun zeidah kan i ceih a hau? Ti an va hal tikah humanitarian assistance cu ka zulh lai. Cun biaruahnak nan timi tu hi cu NCA thongkhat zakua kum 12 an rak tuah ciami 2012 2000 2002 thongkhat zakua kum 12 ka ti sual 2012 NCA Nationwide Ceasefire Agreement tapi lung apit a khai seyi ning te khan kan kal lai ti le mah kha cu ahohmanh nih kan duh timi si lo i ruah awk zong um lo. Sinain humanitarian assistance cu ka pom lai ti. Okay, an rak kirpi ṭhan. Kha humanitarian assistance ka pom lai ti ca zin nan ruah ti. Okay, cu pawl vialte kha kan i ruah. A dangdang cu va tampi. Voi li kan i ruah. ASEAN nih voi li kan au. Voi li chung kan i ruahmi ah Min Aung Hlaing lei nih ai thawh ve mi cu a hlen rih mi hna cu zeidah hlen rih hna ti ahcun ASEAN 5 point vialte a zulh lo pinah humanitarian assistance hi ka pom a ti le atu ah humanitarian assistance cu pek ding a si cang. Thok ding a si cang. Asinain zeidah a tuah? Amah Naypyidaw in luh lo ding in cun a duh hoi lo. Naypyidaw in cun amah nih a tlaih ahcun uknak kan pekmi vialte kha a kan pek ding vialte kha Naypyidaw a phanh hmasa dih ahcun a fir dih hoi lai. Ngahlin Li ai hnin March ni 28 nikum ah li ai hnin Kawlram ah fak tuk in harnak kan tong. Mi tam tuk an thi. UN nih bawmhnak an kuatmi vialte Kawl cozah nih an tlaih le mah an tlaihmi cu a zuarh in a zuarh hna. A laka bak in an pekmi kha ralkap nih an tlaih riangmang le a zuarh in zuarh hna. Atu ah ASEAN nih humanitarian assistance kan tuah lan timi A ti cu a kan cu ti. Cross border assistance kan ti le ramri in luhpi ding banabia India lei Bangladesh lei Thailand lei Taluk ram in Kawlram he ai ramri mi paohpaoh in a luh khawhnak ding. Hi pawl vialte hi A a ti cu a ka cun a ti dih. Asinain bom a kan thlak cuahmah, a kan tuk cuahmah hoi. Le khi hi zeitindah si ne lai ti tikah a ka nih le yes a ti, a thil tuahmi nih le ramri vialte a bom a thlak. Sianginn pawl, sizung pawl, biaknak inn pawl, mah pawl vialte target a tuah he bom a thlak, a kan den. Cu tikah Min Aung Hlaing nih a thil a tuah dan hi atu ah vawleicung lunghrin tuk ding khin a um. Ho nih dah hi a tuah ngam tak lai? assistant cu van pe hna seh law a kan kham lai maw? Silole kan luhpi lai le kan luhpinak hmun ah maw bom a kan thlak hoi hnga? A petu he pekmi he maw a kan thah dih hnga? Hmun kip ah a kan chiah lai. Cuticun maw minung tam deuh kan i futnak poah bom a thlak hoi. Cutikah Min Aung Hlaing dirhmun hi atu lio ah a har ngaingaimi cu a chimmi le a tuahmi pakhat hmanh ai lo lo. Asinain president ruahchannak pakhat ummi te tu cu civilian president ka si cang, ka uniform kai phoih cang a ti caah humanitarian assistant hi ruahlopi zong in phuk tiah tuah u law ka on lai. Hi tluk in hin kai ong. Cucaah cun keimah nih ka tuahmi tu hi a dikmi si tiah mi va soi lemnak ding zong a hman khawh ṭhan hoi. Le zei bantuk dirhmun in dah a kal lai cu kan thei lo. Le atu Philippine nih ai thawhmi cu atu hi Philippine nih tlaih tu kum hi Philippine nih a timi cu ASEAN faipuan na zulh lo ding a si ahcun zei bantuk president na si hmanh ah ASEAN ram ah tamara in na ra kho lai lo tiah an ti cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing atu president a tling. Philippine ram ah ASEAN president vialte meeting an kai lai atu. Cu ahcun Min Aung Hlaing hi Myanmar Naingan Tamara President of Myanmar tiah in auh hmanh a tong lai lo. Zei ruangah tiah cun uh, president a si lo tiah an pom. Annih nih cun a lih in amah le mah president ai pe chommi si caah Yueiko puai election a tuahmi zong a lih si. Cucaah cun lih in a kaimi cu tam Yueiko puai a ṭuh in a kaimi cu tamara a ṭuh a chuak. Cucaah cun a deu a deumi a dik lomi a deumi thimnak in a chuakmi cu a deumi uktu a chuah caah Yueiko puai a ṭuh in tamara a ṭuh a chuakmi kha kan au kho lo an ti le atu hi Min Aung Hlaing nih cun he Thailand auh hna le tu hi hachat tiah Thailand ai bochan le nan ka vei ko la tamara nan ka pom ko lai cun ASEAN faipuan zong zulh kai zuam lai tiah atu kha Thailand an foreign minister pa kha biatak tein atu hi van hman le bia chonter lio hna si le zei kan lo lai cu kan thei lo. Asinain atu tiang ah cun nawl a nei cemtu ASEAN kong ah cun Philippine a si. Philippine kut cungah chairman kha um caah chairman nih auh le auh lo pom le pom lo kong kha Philippine kut ah um ko caah Philippine nih hin a au lai lo tiah zakhat ah zakhat in kan nih cu kan zumh ko rih. An bia ning zong cun cucu an kal cuahmah rih ko caah khan khi Min Aung Hlaing hi cu ASEAN meeting ahcun a kai kho lai tiah kan zum rih lo. Philippines chungah cun a kai khawh lo ding si ahcun president cu a si lo ti kha a piang ko tinak kha si. La ka khual tlawn ding pawl kong tu kha cu khual tlawnnak ding pawl cu i chim phung si lo an ti. Si ko. Ka kalnak ding pawl. Kanmah US chung tlawmpal te na van tlawnnak ah khan tah zeitin kanmah kan tangka Ah, si tak te ka van phil nai ni zan ti ni nai kha US ah Chinland Club he kan vak ti tak le ah kan dothlennak kong ah thazaang chuah ko hna usih tiah tu kha state pali ah kan kal le Arkansas State le Mississippi State le Louisiana State le Texas ah kan kal. I mah kha kha tu kha motor motor kan i mong le pudu he kan kan kal le tu kha kan cei ngai. Khuakip ah tu kha kan tong hna le mi tampi cun lungtho ngaingai ko i khi lunglawmh ngai awk cu si ko amah belte atu lio ah hramthawk ah ka van chim cangmi Chinland Council nih National Service miphun rian ah kan i au lai timi a khua khua tete in minung kan i auhnak kong ah khan lungfakmi an um. Cun i a hlan i ka rak chim lengmangmi kuanvai ka ti tawnmi kha i hi bantuk nih khin kan kan i timh lo ning piin thil zong kha a van khenmi a hnurmi tampi an um tikah a lungfakmi tampi an um le kha kha piang ko piang ko in an kan chimh lakai lawm ngai. Zeicahtiah minung hi kan lungfahnak kha chim ziar lo tu in a doh i rak doh kha a ṭha bak lomi a si. Piang ko piang ko in i chimhmi zei ruangah dah hi thil hi can kan nih hi hi kan si timi piang ko piang ko kan i chimhmi nih khan thil tampi kanmah zong ruah ruah awk a kan pek. Culo i kan va kal cangka i a thin hang le an tong duh lo ti zei ruangah an ton lo ti cucu a naupa nan tlaih le a upa nan tlaih le a nifa nan tlaih le hei ti pawl i direct pi a rak kan hrialmi pawl kha kha bantuk kha a ṭha lo ngai tiah ka ruah. Kha bantuk ko nih khan rak chuak i rak kan ton ding an si. Rak chuak colh u law kha ka ka ni fa an tlaih hi ka nau an tlaih hi ku an tlaih hi. Hei ti bantuk kha direct in chim colh seh aho khoika khua dah si ti kha kha te khan kanmah le headquarter lei zong kan i chawn lai te khan pakhat le pakhat kha bia kan ruah lai hi thi le zeitindah can ning si ti kha kanmah zong nih information kha kan theih ve lai. Cucaah cun tutan khual kan tlawnnak ah khan mi tampi cu an lungtho ngaingai ko. Ka ka khuaruahhar ngaimi cu income ṭha ṭha zong an si lem lo. Ar inn ar inn pawl tampi kan va leng hna le Arkansas State hna cu ar inn an cawk ka tete an si le kum khat lawng an si rih. Khi kum khat hna cu anmah an tangka zin bak in a nung rihmi khi an si. A miat pakhat hmanh thlakhat ah a miat fangkhat zong a hmu rih lomi khi an si le mah hmanh nih cun ah kan i zuam ve la zei si poah ah khi income cu kan nei bak rih lo an ti. I kan i zuam ko la kan nih cu an ti le an dihlak kan tonmi paoh nih ka pe lai lo timi pakhat ka thei hna lo. Kan i zuam ko la an ti viar le a ka khi ka ka ti len hna ka forh len mi hna cu vawlei cungah hin investment a ṭha bikmi cu property investment si. Nan ar inn hi hnu kum nga cun nan ta si te lai le an area khi eka zakhat pipi hna America i vawlei eka zakhat certuar pakhat khi eka paruk si ti si le certuar pahra ko pipi do an nei cu America ram i vawlei certuar pahra ko pipi Laimi hna nih an i neih mi khi an rum tuk te lai ka ti cu. Cucaah cun tho thluahmah ko nan rum thluahmah ko lai ka ti hna le kai lunghmuih ngai ka kalmi kha. Le July thla ka tlawng ṭhan te hna la ka tlon lonak a tangmi tete. Oh, si. Ṭha tuk July thla ah kan pu ra ṭhan lai timi kha amah zong nih kan chim caah khan rak i ready ko hna usih law. Hla kha na hla kha snow ngah lai maw zeidah lawh lai von zoh ta sih law. Mah dih hin vei hi kan hal lai. An kan kuat pah lengmang mi si caah a hram bongh ralkap a hram bongh kan ti tikah hin battalion ral ram khi a tanglei in raltuknak in pakhat hmanh kan tei ve ṭung lo ahcun vei zeitindah a dang ni nilan dang in teinak lam a um maw a hram bongh khawhnak lam a um maw ti pawl kha a si lai cun five atu ASEAN ah khan ASEAN ah khan Philippine nih tamara tuan i Philippine kong ah hin cun a poi ti lo tinak si Min Aung Hlaing kha mah di ah hin Singapore a hleh cia a si lai ti bantuk hei ti bantuk kha kan a si maw mah di in Thailand kum hnih lawng aa duh amah hi le kum li tattan si tikah Thailand hi atu tin aa chim cia tikah next kum hnih ahcun Thailand tamada a si lai ti bantuk kha si ka thei ka palh zong ka palh kho men 2026, 27, 28, 29 hrawng ahcun Thailand si ahcun Thailand tikah khin cun cu hlan kum thum hi kan tei lo sual ah Thailand tam hi okatha va tuan tikah khan zeidah cang kho te hnga ti pawl tu kha next ah a kan chimh piak te lai i atu cu hlasak caan si lai i ti tangka rawn caan si lai amah zong van i din ta selaw hla kan von sa lai kan von sak chungah zaangfah tein kan chim bantuk khan zei kan ti hnga thong hnih a tlin zongah a poi lo thong khat tal hi cu a luan hau. Cucaah cun kan pupi hi tluk i a retheipi a kan umpi lio ah amah zei kan ti hnga hla kan sak chungah hin tampi in kan rawn piak ko tuah zei kan ti hnga tangka a kawlmi kan si kanmah ca kan si lo kan chim lengmang ralkap ca a si kan ralkap hna ca kan miphun ca a si kan miphun ca kaa tel ve ti ruah buin cun pakhat te ka van tenh tak duhmi cu Pu Bawi Cung kan chairman hlun hi bantuk caan ah hin a diar zungzal nangmah lila nih Pu Bawi nangmah lila nih na min an vun hmuh caah tangka tampi an vun rawn ve mah bantuk hin na rak kan ṭanpi peng rih mi cung han kan i lawm tuk caan na ngeih cun khual tlawn hei ti bantuk te hna hmanh na dam ahcun kan zul ṭhan kho te law cun nangmah zong Chinlung media na ṭhut ṭhannak ding te kan in hngak ko na dam piannak ding caah thla zong kan in campiak ti tikah Pu Bawi kong te van chim ta ka duh. Sano nangmah sinah caan ka van pek alo. Elo siseh music aw kha rak ra sual lo si ahcun rak ka chim ṭhan te ko mu. Um, hopefully. Nunning ka dawt tu zawn zanlai tling sung na maw lungsi na ngam in me rem lo. Vancung ṭang ṭhap loin ni kan vin hna. Zan mang chiat sawn ṭhang khat na ṭhang sual ahcun na rei kiang ving tu ka thinlung kha chawn ta law. Dawtnak bia sai chim in ka dawt kan thil ṭhan hna. Zan mang chungah dawtmi kan leng hna. Sian ka daw zungzal in nang sin thinlung ka chia. Dawtu ka thinnim tu sinah na thinlung ngaihchia na ton zawn ah hnemtu dingah a pelte hmanh biakam loin dawtnak si. Zan mang chat zawn thangkhat na ṭhang sual ahcun na rei kiang veng tu ka thinlung kha chawn ta law. Dawtnak bia zai chim in ka dawt kan thleng ṭhan hnga. Zan mang chungah dawtmi kan leng hnga. Sian ka dawt kan ngai tuk ve tu zan zan dai cu kei lawng thlavai a kiang tuk e Zunthli nim sin tel khin kan ngaihnak zawn hna hi i zan mang chung tal ah i run thei u. Zan mang chat zawn ṭhang khat na ṭhang sual ahcun na rei kiang ven tu ka thinlung kha chawn ta hlah. Dawtnak biazai chim in ka dawt kan thil ṭhan hnga. Zan mang chungah dawtmi kan leng hna. Zan mang chat zawn ṭhang khat na ṭhang sual ahcun na rei kiang veng tu ka thinlung kha chawn ta law. Dawtnak biazai chim in ka dawt kan thlim ṭhan hnga. Zan mang chungah dawtmi kan leng hnga. Zan mang chungah dawtmi kan leng hnga. Eh, siseh. Zan mang tu si ko seh mu. Ka Zan cu lawm. zan cu ṭha tuk cang. Zan mang chungah dawtmi kan leng hnga ti. Pu Victor Khen Sang he love song hna nang na uar ve maw? Tlangval lio hna hna na sa ve maw zeidah lawh hnga? Vai kun pe par chih te law. Cin cin zaangfah tein vai ṭial ṭial tling lungcawipi i anih zong kha hla request a um rua i amah hi hikan kan pupi ṭhut lio ah a ṭial cing tling lungcawipi hei ti te hna Mawng U hei ti te hna pawl Sanji hei ti te hna pawl hi kan ṭhut fatin te hi dollar sawma zakhat bak hen thawh zarkhat ah nithum kan ṭhu i nithum ah hin dollar 50 zungzal an thawh cun zarkhat ah 150 an thawh. Hi ti dollar 150 a thawh pengmi zarkhat ah an thawh i sinain thlakhat dollar 100 hmanh a tho kho rih lomi kha kan um ve ko cun yutan atu tiang fangkhat bak a tho rih lomi kha kan um ve rih ko. Sinain va cen in kha si lem loin lungcawi ṭial Ṭial Tling te, Mawng U te pawl, Sanji hei ti te pawl, Robert Mang hei ti te pawl hi hi kan ka van chim khunnak te kha si. Cincin nangmah nih mah hla zaangfah tein kan chim bantukin kan caan a dih cang na tein zaangfah tein minute 15 hrawng te minute 10 hrawng te caan van kan pe rih ko law Cincin hi hla kan van sakter tak lai i hla a van sak chungah vun kan rawn piak u law mah dih in kan pu sinah kan kal lai atu ka vun halmi tete ka kan vun hal lai i cun a donghnak lei ah kan kal te hna lai. Tangka tu kha cu zei kan ti hnga kan tlin a hau. Kan tlin lo cun tangka rawn lawng bak kha kan hngak lai, a tlin kha kan hngak lai i vik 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 nan rawn lai a tling lai kan ngol te ko lai. Mah ti cun si seh cincin siseh ka lawm nangmah sinah caan ka van in chanh. Siseh ka lawm. Ṭialtling Salai Van Hre Lungcawipi timi kha si. Amah nih khan Dollar 50 in Nun Chung Nuam timi bil sung hla a rak request i cucu ka rak sak lai. Hi hla ṭialtu hi pastor si ve. A rak ṭial lio ahcun Bible siang kai lio si rua ka ti. E pastor ṭuan hnu ah hin love song ṭial ti hlah mi lung na lenter tuk an rak timi si. A ṭha lo ruangah si lo khan mi lung na lenter tuk i an rak ti ruangah khan love song hi cu rak kan ṭial piak ti hlah ti tiang khan rak timi si i TH Thang timi tampi zong nih nan theih lai ka zumh lai zun hla tam deuh cu amah khi ṭial ve mi si. Hlaphantu TH Thang ti rak langmi kha si amah hla kha si ti kha kan sak lai te a tlawmpal ka vun cong ya pa duh ta. Ton lainak ni le caan lawng rel in ṭuan suam lo rawl lei chung pil kho lo semnak ruan in le chung tuan rawl ah kei lawng in ka san mang ahcun ka tawn nain Chikhat te ah na ka lo tak ṭhan Caan sau cu kan dang hram kho lai lo Par zungzal law kei ṭang ah Lungdang nei cu rak zal hin hlah Aw ka dawt aw Kei tluk dawh tu ṭha cu na tong lai lo Nang ca zumhtlakmi ka si lai, kei ca zumhawktlak in nung ve law, dawtnak hi man nei bik ah kan chiah, Lai nun chung kan i nuam lai. Na chuahsempi u le nau an lung ka tling hnga maw ti ka ruah zawn ah zan mangchia bang ka lungfah a zawn ka ṭap tawn. Lungfahtertu cu si hna hlah seh tiin khupil thlasa ka cam tawn. Thlachiat ruat in chimrel um hram seh nang le kei co lai nak ah. Lungdang nei cu rak sal hin hlah, aw ka dawt aw. Kei tluk dawh tu ṭha cu na tong lai lo. Nang ca zumhtlakmi ka si lai, kei ca zumhawktlak in nung ve law. Dawtnak hi man nei bik ah kan ser, Lai nun chung kan i nuam lai. Par ṭha cu par len ko hmanh hna seh, val dang nih ka zel len hmanh hna seh, ka kal tak cangmi zoh ṭhan ding ka tim ti lo. Par dawte cu sau par man loin lei ah ṭil tuan ti an phai zongah lungṭhul ding um lo ka thim ṭa chan cu ka char nawn ṭhan ko lai. Lungdang nei cu rak zal hin hlah, aw ka dawt aw. Te caan hi kalnak kan van kan van rang deuh in rang deuh kan van kal lai i te. Cincin kha chikkhat te mu cincin mah din update kha rak i zoh cia law na van total lai. Update kha rak i zoh cia law mah di khan zeizat dah kan hmuh timi kha total na van kan thanh chih te lai. Hi khan cung ya ok te fak thanh bantuk te van tuah ta ka duh i si lai tete te lak tete kha tampi ning kan pek khan tha a nuam ve. Tangka tal ning kan pek lo mah tal kha san rak tlai ve ti kha capo bantuk si selaw mah zong kha chim pah hau i cun kan pu zong lapsawng hna rak sa bal ve maw rak uar ve maw ti zong cu kan hal ve lai i hika hin zaneih mawi si lucky draw kha si na van remind na van kan pek i kan i lawm. Kan pu kha bia a van ṭhat deuh ca khan mipi tha vei deuh lai kan ti ca khan si bia si a ruah zia kan thiam lo si. Lucky draw hi kum khat voi khat kan tuah Chinland Club nih tukum hi ram pumpuluk ah kan kuat lai. Ram pum ramdang a phanmi zong tampi um cang lai i pakhat ah hin vei si lai. Dollar zakhat si. Nanmah le hmunhma cio te a rak phanmi kha nan rak zuar dih lai i kan rak zuar dih hna lai i kan poh le poh lo nak nakin vei kan ram le kan miphun caah tangka kan thawh ve ti te tu kha rak ruat cio ding kan van in sawm hna. Zeipaoh si khuma zunaih mawi a ruah zia kan thiam law mah hi te hi na chimmi a hmaan tuk. Kan ṭhut fatin te mah hi remind kan pek lengmang hna lai. Hmailei ah mah bantuk kan philh cun remind te zong rak kan pe lengmang law si ticket kha state kip a phanmi zong kha rak i ready u law a phan rih lomi zong kan rak in kuat cuahmah hna lai. A phak bak in a rannak in nan zuar lai, a rannak in tangka dih colh, ticket kha dih colh khawh kha kan i zuam hna lai. Hi cucaah cun zei kan ti lai, ticket hi a biapi mi si kum khat ah voi khat te lawng kan tuah tukum belte hi 50 simi kha 100 ah kai lai a tam tuk rak kan ti piak hin hlah u law rak kan cawk piak dih ko u law cun mipi pawl zong ṭuanvo USRC pei state kip i upa pawl zong ṭuanvo rak kan lak piak ding ka van in nawl hna. Hi kan na comment te ka hmuh pengpeng kha zakhat te ka rak rawn ve ti kan i lawm pengpeng nangmah bantuk tein zakhat te ka rak rawn ve hi tiah comment ah vun ṭial cio u law cincin update chungah comment ah vun ṭial cio u law mah din kan pu sinah kan kal lai cuticun a baumi te lawng kha kan van vei lai i kan van chap lai cun kan ngol ko hna lai. Siseh cincin update vun kan pe ta law nangmah nih va kan total piak chih law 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 zeizat dah kan hmuh kha lungtur ngai kan in hngah ko hi nangmah. Na aw. Siseh update a ran a rang khawh chung ka vun tuah lai. Dawt Cung Pukhen lawmhpinak caah tiah dollar 50, cun Lauren dollar 50, Mawng U dollar 50, Tluang Peng kan Chinram luatnak caah tiah dollar 100, cun Tial Bawi Lian Haiphai khuami nih dollar 500 si. Atu tiangah a total kan hmuh khomi 2300 kan phan cang lunglawmnak zapei thangpi vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Cun sorry si a cungah um rihmi ka vun hrelh sual i ka vun peh rih ta lai. Van Zabiak dollar 100, Farthang dollar 50, Hniangkung 50, Thanghei dollar 200 kan ram dothlennak ca tiah cun Pu Ram Bawi nih Pu Khen a ṭhut lio i target phak lo sual ah tiah dollar 250 a rak rawn i dollar 50 kha cicin lak phak dingnak caah tiah laksawng dollar 50 te vun ka kuat ve ka lawm an zapi cung lunglawmnak ah kan zapei thang taktak in kan vun veng ṭhan ta lai kan i lawm tuk tuzan hi target thongkhat tal tiah kan i timmi sinatein Bawipa zaangfahnak thawngin le mipi nan thazaang thawngin dollar 2300 kan phan cang kan i lawm tuk Bawipa nih a let zan thluachuah in pe ko hna seh lunglawmnak tampi ka nei eh a lut ṭhan rih ka vun update chih ta lo ko le mu pawl Van Thawng Van Lal Thawng Bualtak khuami nih dollar 100 si dollar 2400 kan hmuh kan i lawm tuk hringhran kha ka lawm. 2400 na ti ti. 2400 cu zaruk te aa duh 3000 tlinnak ah zaruk te lawng aa duh zaruk cu minung paruk bak khi si ko minung zaruk leng nih nan kan zoh cu mu cun an rak kuat rih lai zong ka zumh ko kan pu pi pu duh hi vaya highway a mongh cuahmah lio si a bank a zoh kho lo a rak lutmi kha a zoh khawh lo caah zei kan ti hnga chikkhat te van kan hngak ta ko u law a van kan update ko lai kan update khawh lomi um sual ah siseh hika hin kan vun hal lai i mah kan hal di ah hin hlasaknak suno sinah kan kal lai cu chungah zaruk nan rawn lai i 3000 a tling lai i 3000 a tlin bak in khan kan pu nih lunglawmhnak a chim lai i cutin biacahnak kan chim lai i. Cincin nih donghnak a kan tuah piak te lai i kan caan kha minute 15 hrawng te lawng kan um cang lai. Zei ti awk na ṭha kan pu Pupi Pu Victor Khen Sang zei na caan na vun kan pek vai vek ko ca khan vai kan pe law law ko law na cung kan i lawm tuk ti te kha kan vun nolh ta. Biahalnak hi a bikin a si lengmang ko i nangmah he ton ahhin cun hal hi diriam khun i atu lio kan dirhmun India he kan i pehtlaih ning hi zeidah kan lawh? India hi an biapi tuk kanmah Chinmi ca hin a cheu nih a hlan ahcun kan hnulei hrawng ah cun India nih state independent bantuk in in pek hna lai kan sinah rak i fonh hei ti bantuk te hna bia vai vuan ma si bia ti hna rak leng cutluk cun a hmaan mi ma hmaan lo mi ti bantuk cun India he kan i pehtlaih ning zeidah a lawh pakhat pakhatnak cun a pahnihnak ah a pahnihnak ah tunai na von peh te ding ah ASEAN kong i tamara chairman kong kha atu Philippines cu an ṭha poi bak lo. Singapore hmanh ah hin tlawmpal ṭihnung pah lai ti an ruah. Thailand hin cun ṭihnung tuk cang lai an ti kum thum. Cucu hi hnu kum thum ah atu kan chimmi te hi kan zoh ṭhan kan zoh ṭi ṭhan te lai. Dam te kan um sia cun hihi kan kan tei rih lo sual ah Min Aung Hlaing nih teinak a hmu te hnga maw ASEAN kong timi mah kong ah khan sia cun hram bongh in kan ti tikah battle i kan tei lo tuk tikah kan teinak zong cu um ve. Atu Taluk nih sat hei ti bantuk, Thai nih sat hei ti bantuk amah nih a lak pah ve. India nih sat te lawng ah tang ti usih law kan palh lo kho men. Cucaah India nih sat he an kan nam bak lai. CNF CNA kan tlaihmi he kan nam bak lai. AA nam bak lai. Hi kong ah hin tah petrol i kan tei ve lo ah rong i kan tei ve lo ah tah zeidang lam tal in a hram in bongh khawhnak um maw ti ti cu pathum le cu cu pathum le a tang bik tiah lapsawng hna cu na uar ve maw? Lapsawng hna tah na rak sa ve maw? Hei ti hrawnghrang cu van kan peh piak chih te law cucu si ko seh law kaa lawm tuk ee. Cu tu kha lapsawng na sa maw timi hi voi thum hrawng na ka hal le tu hi la lapsawng hi tu hi fung zeizat thla ka theih bal mi sing ha oh ti kai ruat cu ama na ka hal pa khan Lai kei hi Lai hla Lai Lai hla an sakmi te hi ka uar ngai hna Lai Lai hi Laitlang i original hla pawl khi khi kan u le chan pawl in rak sakmi hla pawl khi ka uar ngai ka ngai lengmang mah tete khi YouTube zong khin ka ngai tawn. Laimi hla kan phuahmi tete khi amah belte a cheukhat hla kan phuahmi khi cu Reverend Tuan Peng Thang i a chim tawn phun khin ar bang in ka vai lai hei ti tuk pawl khi cu ka uar tuk ve lo. A cheukhat an phuahmi pawl khi cu sullam a nei tuk le ka, ka uar ngai. Cin Cin le Vei zong hi Snow zong hi hlasak an thiam tuk a hi. Cin Cin hna hi hla na sakmi na aw ṭha taktak si. Tampi kai lawm. Cuti si cun kan caan a kal pah cang i maw. ASEAN Troika timi khi a um. ASEAN Troika timi cu pathum tinak si. Troika cu ASEAN Chairmanship ti si President khi ti lo khan mu. ASEAN Chairmanship Ukatha Tawan khi ram kum khat voi khat an lak le Troika cu ram thum khi an i tuai lengmang. Ram thum cu zei a si ti ahcun tukum hi Philippine nih ASEAN chairman a tlaih ahcun nikum i a tlai pa kha nikum tlai pa, tukum tlai pa le hmaikum i a tlai ding khi pathum khi Troika a phoih an si. Cu a phoih cu an i, an i zul lengmang. Banabia tukum Philippine nih a tlaihmi kha nikum i Malaysia nih a tuah cangmi paoh kha Philippine nih a hal lengmang. Nikum ah khan zeidah nan tuah, hote he thlan nan i ton, cun zei tiang dah nan kalpi timi kha nikum ta kha a van kir hnawh ṭhan lengmang. Le Malaysia nih khan khakha update a pek peng ve. Cun hmaikum kha Singapore nih tlaih lai caah khan tukum in ai ready cia ve le Singapore kha atun lehlan a ra ve cang. Kha zeidah nan tuah hmaikum ka kal tikah zeidah ka kalpi ve te lai ti kha tukum in khan Philippine ah khan amah kha ra ve cang. Cucaah nikum le hmaikum ta le atu ṭuan liomi pathum kha Asian Troika timi cu si. Mah kha kha tu i kan kal i kan i ton lengmang mi pawl cu an si mu. Cun ASEAN cu alphabet in a kal caah tu na chimmi kha hmaan. Chairmanship paoh hi ABC in a kal. Banabia tukum hi Brunei nih a tlaih ahcun hmaikum khi B khawh in C Cambodia ti khin a kal. A B C ti khin mu. Cun L Lao si ahcun L khawh in M Malaysia. Tukum hi a ngaingai ti cu Myanmar nih a tlaih ding si. M pahnih um cu Myan Malaysia Myanmar ding sinan Myanmar cu cozah um lomi ram kan si caah khan skip an tuah le khi Philippine nih P ah a kalnak kha si. Cun S ah a kal lai Singapore, Singapore dih in Thailand, Thailand a dih khawh khin Timor Leste a ra lai dah ka ti. Khi East Timor kha tuk nikum in dakaw ASEAN ah luh ve kha. Le hi hnu kum thum kum li nak ahcun Timor ah phan East Timor kha phan te lai le Timor Leste ti an au le T ah kal te lai i mah a dih in khan Vietnam ah V ah a va phan te lai. Le Vietnam khi cu communist si zeidak a lawh hnga dir hun cu Taluk nih a tlaihmi khi an ni pawl khi cu Vietnam, Cambodia, Lao mah pawl hi cu Taluk Taluk aw an in an kal ko lai ti khi zumh deuh cu si. I ASEAN hi cu tha nei lo cu mu Kula Tamika bantukin banabia UNO cu UN Protection Force a um cu Kula Tamika ngingchan yi tat a um khi ah UN Peacekeeping Force ti an auh hna khi protection a tuahmi pawl khi bantukin khin UNO nih cun ralkap a neih ramkip ralkap an i fon le kha UN ralkap an si UN Peacekeeping Force cun UN fund zong an nei banabia UN tangah khin a phun phun fund tangka an i bawmhnak UN nih tangka tur ASEAN khi UN bantukin a phoih sipi cun a dir ve ko nain fund zong a nei lo protection peacekeeping force zong a nei lo atu ASEAN ram hra nih khin kan hawile ram a buai sual ahcun kan nih ram ram khat a buai ahcun ram kua ralkap kan i thlah la le a buainak kha kan i zohkhenh lai ti bantuk i thlah ding zong an nei lo ASEAN nih cun cucaah cun ASEAN nih cun zeidah a tuah khawh cem ti ahcun humanitarian assistance kha chiah ciami hmanh a nei lo le nai ah Kawlram ah li ai hninh lio ah khan zeidah an tuah ani au zok zok Malaysia lio ah khan si caah khan nikum nikum Malaysia nih tlaih lio sa Malaysia nih he a khawl hna Indonesia a khawl ta khan telephone a khawl hna le kha Kawlram ah tu hi ASEAN member si ve mi harnak an tong la nang zeizat na chuah la nang zeizat ti kha ani au chom le cu caah cun ASEAN kha ralkap thazaang in maw phaisa thazaang in maw Kawlram thlennak ding ah a ngan tukmi ah ruah lo ding i bochan tuk lo ding asinain vawlei cungah a fak cemmi cu Min Aung Hlaing nih atu ah tamara in ai ruat ve. Pitu Lu Hthu nih mipi nih an ka thimmi dotla president ka si ai ti ve nanmah bantuk tamara le wanci choh nan kainak poah ka hong kai kho ve ai ti lio i nang cu a tuh na si na sit lo a ti an hlonmi kha a ca cun a fak taktakmi si. Le kha bantuk zawn i diplomacy in an hlonhmi kha Min Aung Hlaing nih kum nga chung mipi a kan thahmi le a kan nawnmi cu a ngaingai ti ahcun president si duh tuk ruangah si cu le a van si le a simi kha zei bantuk hmanh in he kai zuam le hi vialte ka chuak la timi kha a ca ASEAN hmai ahcun santlai lo rak si cucaah cun kha kha ei lo sa ai chuak kan ti lai cu mu hlonhmi ai chuak ko caah kha kha mi Aung Hlaing caah cun a fak ngaingai mi cu si meeting hmanh in an auh duh lomi cun vuanci sin hmanh an auh duh lomi hna mah pawl vialte vuanci a khanhmi pawl tal an ra lai ti cu an khan an pek lomi te pawl ruah ah khakha cu Min Aung Hlaing khi ASEAN ahcun a thi bak in a thi tinak khi si lolo se cun a diar kho bak rih lo a lu tung kho lo khoika hmanh ah ho hmanh nih ṭhutpi ding ah an ruat lo zei he thlai lo cun a lu cungah ek ai neimi ti inn chung i lu ve kha a ṭhawl bak an ṭhawl le inn chung an luhter lomi tluk khi si Nga cu caah cun a Min Aung Hlaing dirhmun aa chiah cun khakha si i cun na van ka hal chihmi te ah raltuknak in kan tei lo sual ah te na timi kha banabia atu ralkap nih van kan tuk thluahmah lai Laitlang ke hei ting dih ṭhan seh e kanmah le khe CDF zong hei dih seh law Kawlram pumpuluk NUG zong zei zong vialte ralkap nih control van tuah kho seh law cucu sungh a si maw zei can dah kan ro hnga na timi ah khan Nikum ah nikum July thla ah nikum July thla ah Nepal ah mipi nih an cozah corruption a ngan tuk cang le an celh ti lo le lam an zawh le Nepal ah TV le YouTube te hna zong nan hmuh lai kha. Nan sual tuk cang an ti le lung bak in an den hna kha. An den hna le an cozah rianṭuan mi pawl he an zam an angki lo hna an tli he an i dawi kha. September ah Generation Z pawl an si ve mah kha. Kawlram he ai khat bak. Kawlram hi 2021 ah kan hruaitu kha Generation Z an si ko. A mino tete an si ko. Le Nepal i a van hruaitu kha vialte hmaisong a tlimi kha Generation Z pawl an si ve. Anmah bak nih khan an tongh hna le khakha an thlak bak. Cun zei zei tiang dah an kal atu hi Prime Minister ah Nepal ram uktu an thimmi Belendra kha kum 30 le kum nga lawng thlang mino te si ko kha. Zeidah an va lo lai cu ka thei rih lo nain mu. I ka chim duhmi cu raldohnak lawngin cozah pi thlak kha si lem lo kha. Kha vialte kha zoh law ral raldohnak in a si lo. Meithal zun khat hmanh an pua lo cu. Mah ah khan minung a thimi zahnih hmanh an tling lo. An dihlak ah khan an tuakmi cu 70 hrawng lawng a thimi an si lai ti an tuak. I Nepal kha 70 100 tang lawng an thi. Sinain an cozah pi cu tla bak ko. A corrupt tukmi, lap a ei tukmi, a hnawm tuk cangmi cozah pi kha Generation Z pawl mino pawl nih an tongh ciang ah lam tlum loin khua an thlak ko. Le mah kha raldohnak revolution cu kha si. Cun a kum hlan deuh ni kum kum hlan deuh 2024 ah kan ram pawng te ah kan hmuhmi zeidah um Bangladesh ah Bangladesh ah Sheikh Hasina kha an, an rem ti lo le July July uprising ti an auh kha Sheikh Hasina kha 2024 July ah mipi nih an van doh ve ciamam le meithal an puah maw puah hlah a thimi lam cun tam ngai an nih cu 300 leng an thi Bangladesh kha zeicahtiah heh an i an i tongh ve tikah an ram pumpi celh lo in an chuak ciamam le a hmai thla bak ah July August thla bak ah Sheikh Hasina kha India zam ko kha an cozah pi tla kho i chim duhmi cu corruption a hnawm tukmi cozah kha mipi nih kan i ruan poh ahcun meithal lawng si lo kan dihlak Kawlram ah te kan hmoh lengmang an rak kan kah lengmang an kan kah lengmang caah hi hi a si kho ti lo kan ti le atu ah ramtang ah meithal kah ti a meithal i lak i doh tiang a chuak cucaah cun Kawlram pumpuluk ah atu dohnak va dih seh Meithal i tlaihnak va dih seh, kan sung maw ti ma kan sung ne maw mipi cungah hi hi dothlennak hi cu kan peh hrimhrim lai kan ti ahcun Nepal i an thlakmi hna bantuk a si kho lai lo kan ti kho lo. A chuak kho tuk ve. Kawlram pumpuluk ah phungki in chuak ṭhan lai. Mi vialte nupa kan chuak ṭhan ve rih lai. Kan thi le kan nun cu ka chim kho lo. Sinain cozah pi kha a hnawm tuk cang an ti a corrupt tuk cangmi kha khata khan an thlak. Arab Spring Arab Spring kha nuai u taw hlan hi timi Kawl nih an i lakmi hi Arab Spring cu 2010 ah a chuak. Zoh law Libya ram Gaddafi a thlatu vialte kha meithal in an kap lo kha Gaddafi kha mipi bak nih an thlak ko cu. Cun Mubarak Egypt ram a thlatu kha mipi ṭhiamṭhiam an si. I Arab Spring kha kha khan mipi bak nih cozah khe kum sau tuk ana sinin kum 20 le kum nga kum 30 a uk cangmi pawl an thlak thluahmah hna. Sinain Syria ram ah khan an thlak khawh ve lo tikah zei ah dah an tang? Syria cu an va kal i an van tuk tikah Syria cu biatak tuk in a kah hna le mipi nih Egypt le Libya bantuk in an thlak khawh lo tikah mipi nih meithal an i lak ve. 2010 mipi nih atu Kawlram he ni lo tuk ka ti Syria he. Mipi nih meithal an van in lak le an tuk ciamam le Syria kha kum 14 bak an rau. Civil war cu meithal kah cu tluk bak cun a rau. Revolution mipi nih meithal ken lo ral tuk i au lam zawh i au cu chikhat ah tei thlak ahcun thlak bak si. Meithal i lak cang hnu ahcun meithal le meithal i kahmi cu kum nga chungah armed revolution hi a ong khi a hlawhtling timi um tuk lo cu. Vawlei cungah kum nga chungah civil war nih a cozah uk liomi kha a tei timi hi ka ka theih lo ca sila ka thei tuk lo. Kum sarih, kum riat, kum hra an rau. Syria cu kum 14 a rau. Kum 14 nak ah nikum ah kum hmasa ah zoh law Syria ram cu an president kha civil war bak in meithal bak in an tei le a zam ko kha. Bashar Assad timi pa kha. Le armed revolution hi cu a rau khun. Thisen zong a chuak tuk, an khua vialte zong a rawk dih, a cip dih, a ciam dih. Cucaah tu tan i ral kan i tukmi kan duhmi bak a si lo. Kan duh na lo bak in i tukmi si. Chin miphun i ral tuk dingah kan kan hmin tuk cang, kan zat tuk cang, ral kan tukmi si lo cu. Kan duh na lo bak in a hong kan luan hnawh chihmi tilian nih kan inn a hong pahmi kan khammi bantuk khi kan si. Cucaah cun defend kan tuah kan ti lengmang mi cu si le. Cucaah hi ral kan tukmi dingmi ah ralkap nih atu uknak van tlai dih sual sehlaw khua vialte van ting sual sehlaw cucu kan sungh si lai si nemmam hlah. Mipi kan thinlung chungah Min Aung Hlaing hi president a si ko timi ahohmanh nih kan pom lo. Hohmanh nih kan pom lo. Amah le mah mah nih a lungthli cun ai pom nemmam lai lo tiah ka ruah. Minung a si ko ahcun a lih bak si ko ca mu mi nih kan vote mi si lo cu amah le mah an i vote ter mi si cu hong ka vote timi khi si cu cun vote i an sungh sual ding si zongah cu ṭin men ti le anmah nih buri nan tuam le me kha hota si zong kan thei lo. Mah khakha cu ṭin me kha an rel an rel le mipi nih hmuhmi me nih khan a tei sual ahcun um rih u hlan khan in an rak me mi kan rel ṭhan ta lan ti le an relmi nih khan an teiter lengmang. Cucaah cun cu nih cun a tei peng. Le khakha sungthiam ding khi an si lo. Le hi dothlennak hi cu hi cu lih le hrokhrol lawng te si caah hi kong ah hin cun zeihmanh khi mipi nih kan lung a dongh ding hrimhrim a si lo. Zeicahtiah kan dohmi ral hi hmailei ah hi ralkap uknak a feh ahcun zeitik hmanh ah kan ram a ṭha ti lai lo. Cun a dongh lei ah van chim ka duhmi ralkap hi chance voi thum an nei. A khun a zi ṭha taktakmi voi thum Kawlram kan tuanbia an nei. Thongkha zakua 40 le kum riat ah independent kan ngah. Democracy, parliamentary democracy tlawmpal kan kal kum hra. Thongkha zakua 60 le kum hnih in ralkap nih uknak timi ai thok. Uknak lak timi hi thongkha zakua 60 le kum hnih mat thlan ai thok. A voi khatnak bik. Mah cu ai thokmi cu ho nih dah thok? General Ne Win, Bu Cho Ci Ne Win nih a tlaih. A van kan nam ciammam le keimah nih ram ka uk lai. Cu lo ahcun unu nih ram uk ahcun khi tawngci ngila khan kong khi tuanbia nan rel cun mah tin study tual nan hmuh lai. Kawlram a kuai dih lai caah a ti le zeidah a rak thok a thokmi hi atu i tiang i ralkap nih an i tlaihmi an thlah khawh lomi Ne Win zong nih a rak i tlaihmi cu thil pathum lawng rak i tlaih. Zeidah ai tlaih? Pi Thawng Sung ma piu kuai yi. Do taw na hi tung pa nan zah ti maw? Pi Thawng Sung ma piu kuai yi. A cheu a cha ana ti tang khai me yi tayin ta si lung ngi ngam hu ma piu kuai yi kha. Mah pathum cu ai tlaih le zeidah tuah tawlhai hi khong si a ti le 60 le kum hnih cun upadi a suai ciammam le 70 le kum thum tiang an suai kha. Kum zeizat dah rau? Kum 12 a rau. 60 le kum khat in a suai, 70 le kum 11 a rau, sorry. 60 le kum hnih in 70 le kum thum. 70 le kum thum ah Pitu Sanda Khan puai a tuah le Myanmar Socialist Lansing Party ti a tuah le a kan hruai ciammam le kum 20 le kum ruk a kan hruai le a kan non nok dih. Kha 1980 mipi nih kan tuah tapei kan hmauh. Ralkap lila nih ana lak ṭhan a voi hnihnak 88 ah 62 ah voi khat 88 ah voi khat September ah voi hnihnak ram uk thiam maw Tan Sui nih uk thiam hlah Ne Win style cun naingan dong i ngo pi pia mu ti sau i ti le upade suai ve chemam le 90 le kum thum in a suai le kum thong hnih le kum riat tiang zeizat dah rau kum li kum hlei li a rau mah cu cu amiu ta ngi lak khan a ti he a suai Uknak lak cu an thiam, sinain uk an thiam lo ralkap hi. Banabia zeidah kha voithum Ne Win nih uknak a lak, ol a kan tei ko mipi. A lak khawh bak, sinain a kan uk thiam lo. A kan hrawk dih. Sawmawng le Tan Sui nih uknak an van lak ve, an lak khawh ko. An uk thiam maw? Uk thiam hlah. A uk thiam lo, an nonnok, an nonnok le kum 20 le kum hnih kal ve. Atu Min Aung Hlaing nih 2021 ah uknak a lak ve. A la kho maw? A lak khawh bak. A lak khawh president zong ah ai ser. Sinain a uk thiam maw? Uk thiam hlah. Kum nga chungah tu ah kan, kan ram cu mess ai chuah. Pingpalo ai chuah. Cucaah cun hmailei zong ah ralkap nih hin hi hnu kum hra maw, kum 20 ah maw, kum 100 ah maw uknak hi an va lak men ko lai. Uknak cu voi thum an lak chan, chance voi thum an nei cang. Lak cu an thiam, uk an thiam lo. Cucaah cun ralkap pawl hi cu ram uktu ding an si lo. Uknak chuh le lak lawnglawng an thiam le ram zeitindah ka uk lai, ram zeitindah ka kalpi lai ti a thiam lo bakmi an si ti cu tuanbia nih a proof tukmi hna mithmuh kut tongh bak in a chuahpimi hna an si ko. Cucaah cun hmailei zong uknak an lak zongah zei an si hlei lai lo. Cucaah cun uknak hi nan thiam lo ee, mipi uknak ah kal ko usih. Pasal an si hi uktu si an duh ve ko ahcun US President a rak i cuhmi General Eisenhower kha Bucho cu Eisenhower kha World War ah dakaw general si cu mu ralbawi bak a si le ah president si ka duh ti le zeidah tuah uknak a la maw la la US ah a rak kir le a uniform te ai phoih le kong um, election ah a lut cu election ah lut le dakaw America nih ah hmaan hi pa hen ti le president ah an tim kha president action hour kha cucaah cun tan sui te an si zongah atu Min Aung Hlaing si zongah a nau le pawl a u le pawl an si zongah ram uk an duh cio an uniform bak i phoih i an policy bak mipi sinah an zuar ve i kan cawk hna si le an kan uk ve awk si. A ci lo na duh zong duh lo zong kan uk la na ka duh lo le kan thah lai ti cu minung phu zong si lo. Cucaah hi hna pawl ruahnak uknak hi cu kan ram chungah a nun hi bantuk a nun ahcun kan miphun hi a rawkmi miphun kan si zungzal lai. Cucu a rawk lonak ding cu kan kham dingmi cu si. Cucaah cun hi vialte kan tuahmi kan tuarmi vialte hi tuar a phu tukmi si, kham a phu tukmi si. Zeicah kan techin fapar a rak nung ve dingmi hna nih hi hi hna pawl lam an zulh ve ding kha dawh kan duh lo cu. Cucaah tu kan dohmi hi the just war an ti lengmang mi a dingmi ral chungah kan lut bak ko. Kan palh bak lo. Cucaah cun atu i kan chim lengmang mi kan doh lengmang mi hi mi tha kan huam tuk ruang le mi meithal ka kan huam tuk ruangah a tuahmi Kawlram mipi pakhat hmanh an um lai lo. Kan duh na loin kan inn chungah a kan luhhnawhmi rul kha kan fale a cuk hlan hna heh tiah kan neihmi lung le thingpong kan cehpiakmi hna si kan dohmi si ti kha ka chim duhmi si. Kai lawm tuzaan tampi ka chim cang i nan ka hal ti ṭheo lai lo thongkhat tlinnak ding tiang ah nan ka chimter peng la tling cang ko le za pah cang rua. Dai India he pehtlaihnak belte kha na vun kan tenh ta rua lai. India he pehtlaihnak tawite ka van chim ta la. India hi mu annih hi Kawlram he khi tunai na van halmi Mizo kan unau pawl nih India i fon ve ko an kan timi pawl kha thong kha ko 40 le kum sri i Mirang nih an rak neihmi Partition Act khi zei kan ti la hlan lio ahcun tuai yi khuai yi ti hna rak um cu India he manai fon lai Kawl ah nai fon lai ti pawl Partition Act ken nei Pakistan le Bangladesh te hna an rak i khuai dih nak khi mu Mirang nih rak ṭhenmi hna khi khi pawl vialte in khin kha lio ah khan pei kanmah cu i ṭhen lo ding kan rak si cang cu Chin le Mizo cu pakhat mu kan si ko i atu ah Mizoram hin nanmah zong hi Mizo he kan i fon ban India nih fon bantuk nanmah zong rak i fon ve ko u Parliament ah kan chim la le 1947 Partition Act te pawl zong review tuah ṭhan dih colonial upade vialte zong zoh ṭhan dih in alam um ko lai ti tiang ke an zang an kan fah caah an va chim mi khi si i India nih cun an policy ning ah khin an nih khi India hi bochan awk an ṭhat lonak cu thong ka zakua 60 le kum hnih ah Ne Win nan doh le nan ran kan ti Unu kha India dawh va zam cu Prime Minister Unu kha Ne Win nih uknak a chuak in India a tli cu i kan in bawmh ko hna nain nan tei lo ti si voikhatnak cu 1988 ah siangngakchia vialte kha a pakhatnak India dawn tlik cu India khin an ka kuai wan ci tiang nih he rak bawmh hna i voi hnih kan in bawmh bal cang hna i nan tei lo atu 2021 ah uknak Min Aung Hlaing nih lak le nan rak tli ṭhan sinain nan tei lai lo tiah kan ruah cang ti si an na le an an i chirh kan ni cunak in cun va kir law ralkap nih a tuahmi tang te tuah va um ve ko u nan tuk zong nan tei hlei lai lo voi hnih chance nan nei cang nan tlolh cang kan ti sinain kha lio he ai lo lo mi cu kha lio i kan tlik mi le atu 2021 ai lawh ti lo mi cu van le vawlei in ai dan mi cu 1962 ah Ne Win ah U Nu a tlik lio ahcun ralkap tampi ral tu kho dingmi ralkap zong a nei lo. Cun anih nih ai timi cu legal keimah he Taye Win in prime minister an thimmi ka si caah ka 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 hmun ah khan reinstate rak ka rawn ṭhan u ka ṭhutter ṭhan u ṭhutternak dingah international in rak ka bawm u ti kha India bochan i a kalmi ka si. Atu cun kha lio ah ra ral ralkap in hriamnam in biatak tein a do kho ding dirhmun a si lo. 88 zong a hong si le hriamnam in heh tiah ra atu kho ding ram pumpuluk in atu bantukin civil ah civil war a chuak kho lo. Atu ah Tayin Thailand ne kain long long hlan lio rak i bochan a si. Kachin le Kachin kaya ka yin Chin le Shan mah pawl lawng Kawl nih ral an tu bal lo. Atu i ral atu cemmi Kawl an sang ram chungah. Kawl kan Kawl ral an tu dih. Tayin Thailand ne kain vialte kan um rih. A phunphun kan khat. Cun mipi vialte kan um rih. Cun cozah rianṭuanmi vialte hmanh an chuak le CDM hna an tuah rih. Khi a weight kha ai lo bak ti lo. Ai lo ti lo i India nih atu a timi cu zeidah si tiah cun anih India hi amah interest national interest amah a miak ding lawng ai zoh ve tikah Kawlram ah hin atu ah KMTTP hna atu Yakhain ram in atu ah cu mu multi Kaladan multi project hna atu ah cu mu zeitindah North East State pali ah pali panga khi zeitindah kalakalṭa in timbaw in ka ratpi la le khin sittuen zeitindah ka hman khawh hna la aho hi dah kai bochan deuh lai mah pawl vialte a kawl tikah anih nih cun ralkap nih cun India nih a duhmi paoh khi ralkap nih cun yes a ti piak cu. Kha tikah India nih cun India democracy hi uar tuk ding zong si lo. A min pi lawng hi vawlei cungah the largest democracy an i ti sawhsawh nain an aucho i an uknak cu kei cu India ram tluk i thleidannak a nganmi kan hmu nan nan mit nih hmu ko la. Minung le minung an i thleidan khawh ning human rights zong um lo maka ram ah khin. An ram khi cucaah cun India democracy hi ṭih a nung tukmi si. Hmailei zong bochan awk zong an ṭha lai lo. Cucaah cun India tu cu i pehtlaih thiam kan hau. Kha democracy kan si ve lai nanmah he ṭha tein kan i pehtlai ko lai tiah border free trade kan tuah ko lai hei ti bantukin ṭha tein kan i chawnh thiam tu a hau i India bochan nin cun Kawlram thlennak ding ahcun lenne kai tainta lenne kai kan si zong Kawlram si zong ah hriamtlai pohpoh nih cun India nih a kan bawmh lai ti hi cu i ruahchan ding bak a si lo. Kan tei si le kan lei ah tang lai, kan sung si le kan nam chih lai. Cucaah cun India cu atu lio kan dirhmun ahcun anmah zong nih anmah rengreng nih humanitarian assistance an ti le an ka lawng khi anmah le an ram chung hmanh ah zoh cawk loin vawlei cungah sifak bikmi miphun an umnak zong si nek bikmi miphun an umnak zong si zat ning zammin an ti le minung le minung cio cio cung le tang ai thleidang bikmi saram bantuk i ai zohmi hna cu pawl vialte cu an democracy nih a khi a kham khi protection a tuah khawh lomi khi zei kan ti la an democracy nih a humhim khawh lomi cu vawlei cungah a tam bik India si. Cucaah India kan i pehtlaihnak hi cu khi hmailei ah kan ṭhawn si le free trade kan tuah khawhnak ding tu kha i ruah cia ding si tiah ka ruah deuh. Siseh kha a za ngai kan i lawm tuk a ba tuk cang lai i kan pu tangka belte kha zaangfah tein update kha a pudu kha a kan kua kho ti rua lo i cincin update mi in khan a dih ko rua. I update ti kha van zoh law zei paoh si khum ah kan caan kan donghter hna lai. Amah zong a ba tuk lai i lunglawmhnak bia chim na duh a si si le pe awk um si si le lunglawmhnak bia na chim lai um lem lo ti a si si le cincin nih update update le a donghnak kan tuah piak selaw cuti cun kan caan kan dihter ko lai. Lunglawmhnak te chim awk na ngei ti lai maw? Zei zeital um ti lai maw? Si kai lawm. Vei ah kan mipi ho paoh kan lungsau ko seh. I a donghnak te ah chim ka duhmi cu Pathian nih minung a kan sermi hi ral a tu dingmi miphun a sermi hna an um. Ral a rak tei dingmi an um, a rak sung dingmi. Tam Israel miphun nih ral an tukmi kum thong hnih leng an rau. An rak tuk peng ko nain an rak sung. He sal zong an rak tang. Kha chan lio i sal a rak tangmi hna kha ziah sal tan chan thengmang ah hin sal tang ding ah hin Pathian nih a ka ser hnga tiah Israel mi nih khan an vuivai hlei lo. Sal tang dingmi zong an rak um ko, an tang ko. San a teitu ding an chuak ve le a donghnak ah thong ka zuk ko 48 ah Israel ram a chuak ṭhan ko. I Kan Kawlram zong thongkhat zakua, thongkhat zariat kum 24 ah Mirang nih a voi khatnak a tuk. 53 ah a voi hnihnak a tuk. 85 a voi thumnak a tuk le kum 60 a rau. Cun hnu ah kum 60 hnu ah Kuluni ah a kan tlaih khawh. Cu khawh cun Kuluni in kum 63 a kan uk ṭhan. Kuluni chan ah khan Kawlram minung vialte kanmah Chin miphun telh in Mirang uknak kha an rak doh cio ko. Sinain an tei lo, tampi an rak thi. Khata khan an chan kha rak dih ve ko. Le Mirang sal tannak tangah khan kan miphun tam tuk an rak thi ko. Mirang sal sinak ah khan. Le ziah Pathian nih hin kan nih hi mi sal tang ah hin kan nunnak hi rak dihter hnga tiah ti awk a ṭha lo. Ral tei dingmi hna an rak chuak rih lo. Thongkhat zakua sawm riat thongkhat zariat 85 48 kar ah tam tuk Kawlmi zong an thi. Thahmi theng si lai lo, an kum upa an thi lai, te khan sal in an thi lai, zawtnak sal tannak tangah tampi an rak thi. Sinain teinak cu thongkhat zakua 48 lawng a rak chuak. Cu a chuakmi cu zei in dah chuah? Kanmah nih kan va do i kan va tei thengmi si loin vawlei cung ralpi a chuak cu le world war a chuak le mirang nih a kuluni vialte kha tlai kho ti lo. A tlai kho ti lo le a tlaih khawh lo dingmi kha Pathian nih a van ser cang le kan dohmi ah khan vawlei cung ralpi nih khan mirang ṭhawnnak pi kha a van zorter chih le independent a rak chuak ko. Cuticun luatnak kha chuak ko. Cucaah cun atu ral kan tukmi hi kanmah pawl chan hi a teitu kan si lai maw ka thei lo, a thi ding maw kan si lai ka thei lo. Asinain ahohmanh nih hi ral hi ka tei lai lo caah ngawl ko ning tiah kan pupa chan zong nih an ti lo, kan minung dang hawi zong nih an rak ti ve cio lo. Cucaah cun kanmah chan ah a chuakmi hi kan tuk ding hi kan ran kan rian bak a si. Hi ral hi kan tuk ding bak a si. Ral chungah kan thi le kan thi ko lai te. Kan nunnak a dih le kan dih cio ko lai te. Pathian nih teinak cu a neih. Cu a neihmi cu kan chan thaizing zong um kho, kip zong um, hmaikum zong a um kho, kum hra zong ai duh kho, kum zakhat zong a rau kho. Hohmanh nih kan thei lo. Kan theih lomi ahcun pei cu ahohmanh nih theih cian cun ral cu an rak tuk ṭung lo. An theih lo buin pei an rak kal cio le a kum zaza a kum thongtong zong cu an roh cu. Cucaah kum nga lawng kan kal rih. Hmaikum kan kal rih lai, next kan kal rih lai. Kan tar tiang kan kal lai, kan fale an hong chuah tiang an kal rih lai. Kan kal peng lai. Cucu kan tei hlan lo kal kha minung kan rian bak a si. Cucaah cun Chin miphun, miphun pakhat a tlingmi, ram pakhat a neimi kan si. Kan ram te mah te khuakhan lairelnak, mah te i uk khawhnak kan neih khawh tiang kha kan panṭaing, kan i timhmi kan kalnak lam ding cu si le ka atu ah hin hohmanh nih kan hmu cia lo. Thaizing ma si kip zong hmaikum zong kan thei lo. Cucaah cun hi kong ah hin kan lungsau cio bak a hau. America hna ah America ah Chin miphun minung thong 70 kan um te lai timi ho nih dah nan theih? Hohmanh nih kan thei ṭung lo kan um ko cu teh. Vawlei cung ram ṭhangcho bik ram 16 ah kan ummi hi ho nih dah kan theih? Kan um ko hi teh. A caan chuah ahcun a chuak thluahmah ko lai. Cucaah cun atu hi ral doh caan a si. Do caan a si. Phaisa thawh caan a si. I tel caan a si. Meithal zong tlaih caan a si. Kan i tel dih caan a si. Timi kha a donghnak ah ka chimmi si selaw Bawipa zong nih kan bawm seh, kan dothlennak hi kei cu kan tei hrimhrim lai tiah zakhat ah zakhat zumhnak ka nei zungzal ko. Tampi kai lawm. Lawm tuk kan Lunglawmhnak cu chim ti lai lo i ka chim lengmang cang ko i Cincin nangmah nih lunglawmhnak hna van chim law cucun kan caan kan donghter ko lai. Siseh, tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi tuk pek in ka hin bia ṭhaṭha a rak kan ruahtu kan upatmi Pu Victor Khen Sang na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan miphun le ram caah nunsau ngandamnak he lam in hruai zungzal ko seh, thla kan in campiak zungzal hna timi kha hmaisabik ah kan speaker sin ah lunglawmhnak bia chim kan duh. Cun Chinlung Media tlangau chungah tlangaunak ah Global Chinland Club rianṭuannak zongah chawva in hin ni tiangah kan dirhkam zungzaltu kan upat i kan bochanmi mipi nan dihlak cung zong kan i lawm tuk hringhran. Social media in like and share a kan bawm zungzaltu, comment ah thazaang a kan pe zungzaltu nan dihlak cung zong kan i lawm. Kan tei hlan lo kan miphun kan ram caah lungrual tein hitining tein thinlung tak tein hmaifong ṭi ding in Chinlung Media nih upatnak he kan in sawm zungzal hna ti kha vun chim chih ka duh. E tuzaan kan tlangau caan cu Pu Victor Khen Sang he ton a har ngaimi a si caah ai manh lo tukmi si caah khan hakkau in caan sau nunpi kan rak ṭhu i lungsau tein nan kan zohnak cungah kan i lawm. Tuzaan kan live chungah target thongkhat kan timi zong kan ruah lo leng tiangin 2400 tiang kan hmuh khawh. Nan ṭhawng taktak, kan i lawm tuk hringhran. Ram nan dawtnak, nan tuahsernak in nan langhtermi hi upat awk nan tlak. Hmailei zongah nanmah bantuk hi i zohchun in kan miphun tampi nih nan kan i an in zulh hna lai timi zong kha ruahchannak kan nei ko. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzaan tlangaunak cu hi vial in kan rak donghter rih lai i Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai. Khem lei zong hi Wi-Fi a vun ṭha cang ko lai ti ruahchannak kan nei. Nanmah US lei Friday night, Kawlram lei niruk zing ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan rak phih hlan te ah khem lei Wi-Fi hi Wi-Fi India nih a kan phih lo phot ko ahcun kan pu le zong nih hin Chinlung media hi a biapi tuk ti hi an theih i an kan dawt i wi a si khawh chung in diesel in miset zong hin ka van piak lengmang ko. India nih a kan phih caan ah hin cun a dih bak ve mi si caah khan khu bantuk caan zong ah nan kan theihthiam pengmi cung zong kan i lawm ti kha vun ten chi ka duh i mangṭha chunṭha ri u tinak orlei kut kan thlir lai kan live kan rak phi lai mangṭha u law kan i lawm tuk.